Hello, ramchung ramleng dawtmi Laimi Chinmi u le nau hna nan dam cio hna maw? Tuzan January thla ni 31 Rungtlang au thawng in lunglawm tein kan rak in don ṭhan hna. I kan poster kan rak thenh cang bantukin tuzan kan tlangtar cu Khemtlang kahdohnak i nunnak a pemi kan fale pathum kan ralkap hna pathum caah sorry ṭhutpinak caan kan hmangṭi hna lai. Cucaah tuzan a kan rak kan zohmi le a kan zoh te lai dingmi minung nih ngaihchiatnak a tongmi hna chungkhar siseh, nunnak a pemi kan ralkap hna si hna seh, thlacamnak le chawva in an ngaihchiatnak hrawmpi hna usih, dirkamh hna usih ti kha pakhatnak bik ah vun in sawm kan in duh hna. Atu bantukin caan ṭha, caan sunglawi a kan petu kan Pathian si i Bawipa zong a min thangṭhat um ko seh. I tuzaan caan ah ka hin screen chungah na rak kan hmuhmi hi vial nih hin kan ralkap hna nunnak pemi hna kan fa kan naule hna caah program kan ngei lai i zaangfahnak tein na rak luh cang ko a si ahcun rak kan chuahtak bak hlah u law kan dongh tiang caan rak kan hman ti pi u ti zong kha vun in sawm kan vun in duh hna. Cu si loin ka biahram thawk ah ka chim cang bantukin tuzaan cu ngaihchiatnak a tongmi hna caah bul in tlangau a si lai caah kan chawva a tlawm a tam kan ti lo. Kanmah le kan si khawh tawk kan sian tawk cio kha nan rak kut nan rak samh cio nak lai zong kha upatnak he Bawi Khrih min in sawm ka men duhmi hna si. I tuzaan kan caan hman ning hi a si khawh chungin tawi khawh kan i zuam lai i zan dang kan ṭhut tikah kan caan a sau tawnmi tete zongah na kan ngaihthiam i tuzaan zongah a ṭha bik in ka hin kan host le a simi hna nih caan kha ṭha bik le a tluang bik le a tawi khawh chungin kalpi khawh a kan zuam te lai i amah balte kut a sammi le kan caan hman ning kan umkal ning zoh in kan vun sau deuh a sual zong ah khan a ruah zia na kan thiam lai ti zong kha vun in nawl chih kan duh hna. I siseh, donnak le lawmhnak bia cu kha bia lawng kha siseh law tuzaan kan caan hman ning hi ka hin kan host simi Pu Tluang sin ah caan ka vun chan lai i amah nih program timtuahnak a kan ngeihpiak ning khan kal khawh kan rak i zuam hna lai. Siseh, tuzaan kan caan hmannak cu ka hin Pu Tluang sin ah khan upatnak he kan vun chat. Tuzaan, tuzing zong bantukin caan ṭha kan vun hmuh ṭhan caah hmasabik ah kan i lawm. Cun tuzaan, tuzing he tunai ah khika kan Pu Fung nih a van chim cang bantuk khan kan Lairam, kan Chinram caah kan Hakha peng, kan Hakha nangmah le keimah luatnak hmuhnak ding caah ral a kan dohpiak i cu ral kut chungin a thimi hna kan ralkap ṭha minung pathum hna caah bulnak tuahnak kan rak tuah lai caah cucu hika hmun ah na lungfahnak na ngaihchiatnak kha kan thinlung chungah kan ngaihchiatnak vialte kha dollar ah i cang sehlaw cu nih cun cu hna kan dirpinak hna le kan ṭanpinak hna le kan tuarpinak hna kha cute tio cun rak, rak langhter u si ti kha van nawl kan duh hna i bulnak pek na duh si ahcun Zelle number kha 704 794 7628 ah khan zelnak number si lai i thazaang ngeihchiah in kan si khawh tawk in hnemhnak ṭanpinak chuah cio ding ah hmasabik ah van sawm kan duh hna. Sehlaw kan cai kan van kalpi hlan ah tuzaan hi ruak humh bantuk kan si caah pakhat te kanmah ralbawi lei nih an van chim hlan te ah atu he kan ralkap hna nih an rak kan thihtaknak kha November thla ah khan a si cang nain zei ruang dah atu lawng ah kan tuah ti si ahcun raldoh liopi kha bantuk thil tuah le a dangdang thil kong tete ruang ah khan ram chung lei kan ralkap hna nih atu ah kan ralbawi zong nih a van chim pah te lai i cu ruang ah cun atu kan van tuahnak kha si lungthin a thar in a van kan tharter ṭhan nain nan lung ngaihchiatnak zong kha a thar kha thazaang ah van i cang ṭhan ding in van sawm kan duh hna. Cucaah cun minute pakhat hrawng ten kan ralkap hna upat peknak caah caan kan vun hmang lai. Ahohmanh a kan zohmi nan si ai ka ṭhumi kan si ah Kan kut orhlei kut kha kan ṭang kehlei ah kan chiah lai i cuticun keimah nih a za ka ti tiang kha kan van tuah te hna lai. Upat peknak ca dai tein vun um ta hna usih. Kan i lawm. Siseh, share zong van kan bawm u ti la van nolh tak ka duh. E, hika kan ralbawi he amah nih amah kong le theihternak le cun mipi sinah tuzing ah cah ruah a kan duhmi kha amah sinah cai kan van pek lai kan van sawm hmasa lai i kan ralbawi te he kan in upat hna. Nan ral ṭuannak cungah upatnak sang bik kan in pek hna. Mah man tuk thil caan ka hman ahhin kei cu khi ka thinlung nih khin a ceh a tawn lo ti khi biachim kaa harh tawn sihmanhsehlaw kan miphun caah nan nunnak nan pekmi le nan ruahnak nan thazaang nan pekmi a lak si hrimhrim lai lo. Cucaah cun mi cheukhat nih kan ralkap pawl nan thih le an thih hnu lawngah upatnak sang bik kan in pek hna ti khi an chim tawn lai khi cu si lo. Ralkap na luh bak in kan upatnak he a sang bik. Ralbawi na si thawng zong si lo, miniam na si thawng si lo, kan miphun ca ralkap na ṭuan bak ah khan cun kei ka caah cun upatnak sang bik kan pekmi ni aa thawk ni a si ko ti te zong kha von nolh le upatnak von pek kan duh. Siseh, kan ralbawi kan pu Lian Lian kan pu kan ti tikah mah khi patung nutung ai auhnak pupi timi hmanmi kha si loin upatnak ka pu ti auhnak zong ka se kha kan palh sual lo nak dingah kan pu kan ralbawi Lian Lian upatnak he nangmah kan von in sawm la, nangmah nih caan zeimat a rem ti na von hman hnu biahalnak le dangdang te khan von peh te lai. Siseh, tluang tuzingka caan ah Bawipa thawng in ni ceu dawh dam tein kan phan i biachimnak caan ṭha ka hmuh ve caah lunglawmnak tampi kan ngei. Ka hin ufung siseh, ukep siseh, Kristuna siseh, kan alawm. Kawlram miphun nan dawt, nan cung lunglawmnak tampi kan ngei timi kha vun chim chih ta ka vun duhmi si. Tuzingka caan ah Kemh Tlang kan nau le minung pathum, Ramtin Thang, Ramtin Hmung, Peng Ṭha Ceu, Ca Lian Bik nih a kan thihtaknak tuni ah ka hin ngaihchiatnak kan hrawmpinak Rungtlang au thawng nih tuante au ding sinain ai dawh lo cah mi le rian lak ral tuk lio si caah kan au khawh lomi tu na kan aupi mi cungah lunglawmnak tampi kan ngei i ka hin a zohtu vialte zong nih a kan liamtakmi chungkhar caah kut rak kan samhpiak cio timi te kha ka hin vun chim chih ta ka vun duhmi si i kei hi before Hakha CDF chungah battalion pathum kan um i cu chungah cun battalion pali B4 C2 an CC ka si timi te kha ka hin vun chim chih ta ka vun duhmi si i kan nih vai ka hin ca liam bik hi kanmah C2 kanmah sinin a kan liam tak mi si i tuzing ka caan zong ah biachimnak caan ṭha ka hmuh ve cu mi cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei ve timi te kha ka hin vun chim chih ta ka vun duhmi si i cu vial cu i meisennak le vei siseh law a herhmi tete bia na kan hal duhmi te seh le bia kan hal pah te hna lai i cuti cun ka hin kan ralkap minung pathum nunnak a pemi hna sinah biachimnak caan ṭha ka hmuh ve mi cung hin lunglawmhnak tampi ka ngei timi te kha vun chim ta ka duhmi sin kai lawm. Siseh kan i lawm tuk hringhran. Eh, bia biahal bantuk in atu bantukin kan ralkap hna nih ral an van tuk tikah thi lonak an van ton tikah khin kan ralbawi nanmah kuttang chungin nanmah hruaimi chungin thil nan van ton tikah nan thinlung khi zeitindah a um? A lungdonghnak hna nan ngei maw? Asiloah nan fa a tangmi hna a dammi hna sinah khin zeitindah thazaang peknak bia nan chimh hna, zeitindah bia nan va chim timi te khi mipi sinah van share awk kan ṭha hnga maw? No. Pu Lian na aw a phit. Okay, ka lawm. Bawipa Thawng atu khuai mei thla cun tamte ka phak ahcun atu hi kum li ran ramtang kan umnak si cang lai i cu chungah hin kanmah company chung si zongah a dang tete si zong hin Kai harh cemmi cu kanmah kan um si ve zongah kan um lio i kan thih si zongah kan um lo i thawng a kan thanh si zongah kai har bak mi ah pakhat ai tel ve mi cu kha ani nih a kan liam tak ti ka vun theih i cu ka vun theih bak i an nu le an pa vun chawnh ding bak hi kai harh bak mi pakhat ai tel timi te kha vun chim ta ka duh. Atu ah hin uh, kanmah si thu in hei chim ko selaw uh, minung panga bak nih nunnak an pek cang i cu chungah cun kan ngaihchiatnak te khi nifatin ti le rawl ai ṭimi um khat chuanmi ai ṭimi mi a thawt a thawt lo pek ai ṭi pengmi nifatin um ṭi pengmi nih a kan liam tak kan lung a fak khun i cu chungah cun uh, kanmah si thu minung panga nih a kan liam tak i hmasat bik ti a rak thimi hi uh, minung pathum an rak thih lio ah khan Ṭial Chawn Cung si i 2021 zun thla ni nga khan a kan thih tak i cu lio hna cun kan ngaih chia taktak. A ruak zong kha kan lak khawh hna lo tikah kan ngaih a chia tuk. Cu dih hnu cun Daniel kan ti, a dang a thi mi kha kan chim lai lo i mah kha minung pathum an rak thi. Cun Daniel kan ti i Hakha khuachung ah 2022 thla sarih thla thla ni sarih ah khan kanmah company sung Daniel timi nih a kan thih tak ṭhiamṭhiam i cu zong cu a ruak kan la kho ṭhiamṭhiam lo. Zan khuadei a ruak lak kan i tim natein kan la kho ṭhiamṭhiam lo i ka dang tu ah mipi hna nih an rak vui. A ruak hmuh khawh lo tein pahnih in kanmah nih a ruak kan hmu kho hna lo. E pathumnak kanmah company a thimi hi Zingbawi hu kan ti lai i 2024 October thla nili ah khan vei ah Thlantlang ah raltuk ah cun kan kal ve i cu chungah cun kan ralkap hi minung pahnih ka zawn khan Cung Ceu le Zingbawi hu an si i October thla nili ah vai CB CB bank luhnak ah khan cuka hmun cun ral bawmh ding ah an kal i cu an kalnak ah cun vai vanlawng bom fighter nih bom a thlak hna i cuka cun an pahnih ten bom nih a tlak hna i cu ahcun Zingbawi hu cu a thi, amah pawng bak ah a tla i a ruak hi lak khawh si lai lo, a um kan hmu kho lai lo ti kha thawng a kan thanh, kan ngaihchia tuk. Cu ahcun Cung Ṭha Ceu hi cu a ruak kan hmuh e, a ruak a thi rih lo, a ṭha ko lai ti kha a kan ti. Cucu ahcun Camp Victoria kan kalpi i dam tein Cung Ṭha Ceu hi vai ah sizung ah kan phanhpi khawh. Cu ahcun Zingbawi Hu hi a ruak an hmuh lo tikah khan a thaizing hi a nu le pa zing zing zanlei ah a pa ka chawnh i a pa a lung a ṭhawn ning hi e khah ka fa, hihi kan i tim kan i zeitik dah kan ton te lai te kan i timh ciami a si ee, na lungtu rak ṭhawng ko te, keimah tu a kan hnemh tik khin keimah tu khi ka ngaih khi a chia. Cu ahcun mah cucu Zingbawi Hu cu a thaizing kha a ruak kan hmuh khawh ti lo tikah khan a thin le veital kan vui lai kan ti i pumhnak kan tuah lai te bak khin vai Thlantlang thawng rak lami cu nan naupa ruak kan hmuh ṭhan ee an ti. Zeitin um awk zong khi kan thei lo. Cu ahcun a mati cun keimah ka kal lai, keimah nih a ruak ka va don lai ka ti i kan president te siseh kan BC te zong nih a ṭha ko an ti. Keimah bak ruak don ahcun ka kal. Cu ruak don ka kal le ruak don ka kal le meng nga hmanh ka kal rih lai lo. Cu ahcun nan naupa pakhat a thi ṭhan ee ti kha a kan ti tikah ka ka lung a fah ning le ngaihchia lungrethei khin ka um i pasal ka cang ka rial i motor cu kan hlan i cu ahcun an pahnih tein an ruak hi ka va don khawh hna i an pahnih tein zan nazi pahnih ah an ruak hi ka ka tonpi khawh hna i cu ahcun dai ka te ah an ruak hi nu le pa sinah ka phanhpi khawh hna timi te kha vun chim chih ta ka vun duhmi si. Cucu chungah cun uh, atu kan hnulei September thla ni riat ah khan ca lian bik he atu kan aupi mi ca lian bik he kanmah sin hin a luhnak sau lo i B3 ah hin saupi rak um cangmi si. B3 a saupi rak ummi cu B3 a umnak hmun in cun vai nupi a ngei, nupi a ngei i Hakha aa dinh kar ah khan cu aa dinh kar ah cun zei kan ti lai cu amah ṭekhuai kha an fonh hna tikah kiar ti loin khan Hakha tu khan um i i dinh kha le a duh lo. Cucu i dinh a duh lo tikah khan kanmah sin tun khan September thla ni riat ah khan Hakha CDF before C2 ah a rak lut i a sau hmanh um lo i November 24 ah hin a kan liam tak hi si i kan lung a ṭha lo taktak ve. Ani hi a thi ah hin nupi a ngei i a thi ah hin a nupi hi a fa hi thlariat a si i a thih tampal bak ah fapa rosung te zong a ngei chih timi te kha ka hin vun chim chih ta ka vun duhmi si i kan nau le pahnih ka hin kan CC pakhat zong rak lut te kan nau le pahnih an thih hnu a thaizing hin a thawng kan theih si cu zong cu keimah nih keimah le ka nau le minung pathum nih kan va don i an khua hi zan nazi pahra ah kan va phanhpi khawh i tlamtling tein a thaizing ah ruak zong hi kan vui khawh timi te kha ka hin vun chim chih ta ka vun duhmi si i kan ralkap hna an thi a hi kan ni cu kanmah u le nau chuakṭi khat bantukin nifatin ro ei ṭimi ti ding ṭimi kan chiat ah kan ṭhat ah ka chim bantukin meh thawt ah thawt lo ah zei paoh te ah a ṭuan a rel ṭimi kan si i te cu kan thi kan lo hin kan ngaih a chia khun i kan lung zong hi a fak khun i lungdongh lei si loin kan hacang hi kan i rial i ral ralram le zong hin kal chin lengmang le tai chin lengmang hi kan nun ah hin a um ko kan lung a dong bak lo timi te kha ka han vun chim chih ta ka vun duhmi si a tlamtling men lai lo tlamtling lo mu tin kan vun chim ṭhan lai tampi kai lawm. Siseh, ka hin before C3 CC kan CC zong kan ralbawi zong na van lut kan i lawm tuk hringhran. Na lai van ṭhat ko ahcun nangmah zong nih atu ta atu zan tu zing caan he kan ralkap kan hnulei a kan liam tak mi hna kan ralkap hna upat peknak le an anmah philh lonak ding caah mipi nih kan in philh hna lo timi theihternak cabulnak te ruah tlang aunak he bik in kan vun tuahmi si. Cu he pehtlai cun nangmah nih atu ah rian na tlaih ning siseh macun mah kan nau le nih kan thih taknak kong he pehtlai in mipi sinah hmasabik ah theihternak le cah le ruah na kan duhmi kha vun kan ruah vun kan chim ve ding in kan before C3 CC kan ralbawi kha upatnak he nangmah kan vun in sawm ve. Siseh, atu bantukin Ukta Au Thawng nih caan nan kan pek te caah khan hmasa bik ah lunglawmhnak tampi kan ngei te kha vun chim ta ka duh i kei ka riantuannak he B4 C3 CC atu hi ka tlaih cuahmah lio si. A ka bawmtu pakhat atu hi ralram ah ka vun kal cuahmah lio si. Tu tan ah kan nau la kan liam tak mi hna peknak ah tiah biachimnak caan ṭha ka hmuh ca khan bik in kaa lawm tuk ka vun chim ka duh i kan nau le hi kum thum kum li deng dothlennak kan tuahnak hin a kan liam tak mi hi kan nih B4 C3 chung minung panga an si. A hnu bik a kan liam tak mi hi kan hnulei kiam tlang kahdohnak ah tang ceu kan timi na kan liam tak. E kan nau le nen kan liam tak hin cun kan na vai kan lung a caw dih ko kan ngaih a chia ren ko vai zarh khat zarh hnih cu an zun hin kan cawlcang kho lo zeiti hmanh rian kan ṭuan kho lo kan har ngai ko kan nau le zong asinain tin ka han kan si kho tawk thaza kan pek hna i lungṭhawng ngai khan a thar ni hrim ṭhan i an lungvun ṭhawng ngai ko ti kha tutiang cu kan kal kho ko ti kha vun chim chih ka vun duh i kum li dengmang ral kan tuknak hin a kan liam tak mi minung panga le a kan aa hliam mi hi minung pahra an si kan khua ni vui 12 si cang tete zong kha vun chim chih ka vun duh i kan lung cu a dong hrimhrim lo ti kha vun chim ka duh i mipi zong nih tha kan pe rih ko ti kha a tawinak te khan vun chim tak ka vun duh ka lawm. Siseh kan i lawm. Update tawi fiang taktak na vun kan tuahpi ca kan i lawm. Tu nai ah hika hin Bawi Lian Lian zong kan van hal bantukin nang zong van hal kan duh ve mi cu tunai na van chim pah ko nain hi bantuk camp laknak hei ti cun kanmah Hakha peng ah a kan thih takmi an um tikah thawng nan van theih tikah khin nanmah hruaimi tang tete vong si tikah khin nan thinlung kha zeitindah a um em? Cun a tangmi ralkap hna khe amah an ruak nan va fim hna hnu ah zeitindah thazaang nan va pek hna, zeitindah bia nan va chimh tawn hna ti te khe mipi lei ca thazaang kan laknak ding caah le zeitindah nan i hnemh. Cun mipi nih hin kha bantuk caan ah mipi sin zong van kan cah chih ti ka duhmi cu kan thih le cangka kan thih hnu hrawng khin rape hei ti maw zei maw ca kha mah nam hmanthlak kan phozar dih media a thimi nam hmanthlak kan phozar dih mi khi a ṭha tiah nan ruat maw zeitindah khi nan hmuh ning si ti te zong kha van kan chim ruah ding in C3 kan raibawi kha upatnak kan van sawm. Si. Kan nau le nih matian kan liam tak tik thawng kan vun theih tik hin vai tunai ka chim cang bantuk kan lung cu khat cu har kan i harh ngai kan nau le vai thazaang pek dak ding zong khi kan vun chan pah cio tikah zeitin dah tha kan pek hna lai ti khi khua ma caan cu a ruah awk zong khi a har ngai ngai asinain kanmah le kan si khawh tawk kan thazaang kan pek mi hna cu nan lung dong hlah kan nih cu miphun le ram caah cun pei nun aa pe cangmi kan si cu zeitik kan thi lai hi aa chim khomi minung kan si lo nain mipi nakin naihniam deuh thihnak kha aa naih tein ummi kan si caah hi kan tonmi hi lungdonghnak hmang hlah ti hi a bik in kan thazaang kan i peknak cu si. E zei kan ti lai thazaang ngaihchiatnak kan ton caan thazaang vun lak hi cu te cu vun har hringhran ko vai thazaang vun pek ding zong kan thiam hna lo caan a tam tuk e zei kan ti lai chim awk har ngai e kan si khawh tawk kan i zuammi thazaang kan pekmi tu kha cu vai a dik thliar va si tik khan tam zong a tam e kan i chingchiah cawk ti lo asinain kan nau le a kan liam takmi Facebook a thei ti hrawng vun tar khi cu a ṭha vai kai mi ka hmuhnak a ṭha lo in ka hmuh an chungkhar ca zong ah him deuh rua lo ti khi kai min cun ka hei ruah mi si tar lo ah ṭha ko rua ka keimah ka hmuh pumpak ka hmuhnak cu si adang ka philh mi sual sala rak hal ṭhan te lo ti rihnak rih khawh tu kan zuam hna lai ka lawm. Siseh kan i lawm. Kan ralbawi Lian Lian sinah khin kan van kir ṭhan ta lai em. Nang nih ta tunai bantuk hmanthlak an van tar ah khin an nu le an pa ca zongah khin a har tiah nan ruat maw? Cun pahnihnak ah hmanthlak an nun nan nun lio ah hmanh ah hmanthlak kan tar ngam lo nan thih hnu hmanthlak tar le nan nun lio ah tar khi nan i ralrin bikmi cu nan atu mi kan chungkhar himnak caah ti nan i ralrin bikmi si nan thih hnu zongah nan mui caah khat nan nun lio zong nan mui ah khat ko ṭung kha khi ralhrang caah ṭih ralhrang nih chungkhar sinah hmalaknak dingah a kan chimtu bantuk kan si ve ko lo maw ṭihnungmi si maw ti bantuk te kha mipi sinah na sharing na van kan tuah lai ahcun mah he pehtlai cun atu kan tuahmi tuzan bantuk kan tuahmi ngaihchiatnak bulnak kan tuahmi he ramleng mipi nih thazaang kan in pek hna kan in pek hna awk le kan in tuarpi hna ding ah zeitindah sawm le cah na kan duhmi te kha vin kan cah chih law tunai kan nau le tete a kan thih takmi zong kha herh sin kan van share pah lai ti mah pah te khan bia vin kan ruah ding in len len ka upat na kan van sawm. Eh, siseh tuah ka lawm. Eh, atu ah na ka halmi kha hmanthlak tar hi ṭha maw ṭha lo timi kha na ka tar na kan halmi si e. A hlei in vun chim ka duhmi cu Manabia 1 3 hei ti pawl khi cu a ṭhat le ṭhat lo kha chim rih lo in khan 1 3 pawl kha cu an i tar hmanh ah khin kanmah Luammyo Neme chungah kanmah ṭhithruai mi tang chungah um cangmi an si a poi tuk in khan ka ruat theng lo. I a ṭhat ṭhat lo cu khi tar cio cio hmanh ah khan mu i kannih Hakha khuachung ummi cu i tar lo cun a ṭha pakhat. Cun a thi tiah an i tar bak ah khin Kawl ralkap pawl nih an theih bak ah khin keimah kai ruah ning ahcun thazaang thar an la le ti ka ruat. Kha kan kahmi hna ṭhi yo hi an thi hi thazaang kan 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 kahmi hna hi a ṭhi yo hi kha kan tai hna hi ti hi thazaang thar an la le ti hi ruahnak ka ngei. Kanmah hmanh nih kan kah hna i kha sizung ah an phan i kha sizung ah an thi ṭhan hi minung pahnih an thi kha pakhat a mit kuai hi te pawl kan theih hna khin kan theih lo bupi a thai ding maw zanlei kan ṭin hrawng kan theih hmanh ah khin thazaang thar tam tuk kan la i kan thabat zong a dam dih. Cucaah cun atu khin zoh ko hna usih law AA khi an thi bak cu mu zeitik hmanh ah an chuak bal lo an ṭhawnnak lawng te an langhter tikah khin i hmanthlak hi cu kan thih kan lohnak cu kan i tar lo ah ṭha ko ti hi vun chim chih ta ka vun duh. Atu bantukin a thla hnih thla thum thla li pi a vun kal dih hnu i kan ralkap thihmi theih lo cu tiah tlang na kan au piak mi le kan ruak kan i fimnak ca le Hello. Van chim ko le le ka van ka van share bia se hmanthlak. Vai kan ruak kan i fimnak ca le kan herhhai cawknak ca hna i kan tuahmi hi cu a ṭha ngai ko ti kha ka vun ruahmi si. A hnupi si ko e, a ṭha ko. Hihi cu na kan tuahpiak ding si ko. Cun chim ka duhmi cu ka hin ram thumnak ummi, ram hnihnak ummi, Hakha khuachung ummi a zohtu vialte ca zong vun cah ka duhmi cu kan ruak kan i bulnak le kan ruak kan i suannak caah le kaltakmi fanu fapa cingla rualchan caah kan kut hi kan samh cio ding si ko. An nih thih sawn a thimi an si lo. Khualaram miphunpi ca an thi i nikhat khat ahcun kan vuinak vialte hin kan lak dih te hna lai i pakhat ah kan vui dih te hna lai ti vun chim chih ta ka duh. Atu ah hin Hakha CDF chung ah hin minung 43 fai nih nunnak an pek cang i kebul tampi an um, kutbul tampi an um, a pum chungah kuan tampi an um cang. Khi vialte zong hi kan philh hna lai lo timi kha vun chim ta ka duh. Cu chungah cun atu ah hin keimah BC ka ṭuan lio siseh, ka rak ṭuan lio zong in khua chungah kan i vui khawh lomi minung tampi an um. Ramlak ah kan vui hna i thingbo le thingtang ah kan vuimi hna hi minung tampi an um. Cu vialte zong cu nikhat khat kan lak hrimhrim dih te hna lai. Kan vuinak te kan theih dih ko hna. Vuinak hmanh ngei loin Hakha khuachung kan ralkap hna cu vuinak hmanh kan ngei lo. Cu chungah cun thlan lo le thingtang le lungtang ah kan vuimi tete hna hi cun mi thlan hna kan i thlan mi an um. Khua pakhat ah thlan cu an cu an ser ciami hna an si kan nei lo. Cu an thlan kan thlan hna i cu chungah cun pahnih thum kan vui mi hna tete zong an um i ka kip ah kan vui hna i hi vialte zong hi nikhat khat ah kan lak te hna lai i philh awk hrimhrim an ṭha te lai lo timi te kha van chim chih ta ka van duhmi si. Nihin kan nau le pathum an ruak kan humh khawhmi hna hi annih cu leidai tangah an umnak hmanh vuinak hmanh khat loin ka kip cio ah an pathum tein kan vuimi hna chung zong hin nan kut kan sampiak u. Nan theih bantukin tu lio ah zeitluk in dah atu ah hin khachuan cuai khat ah thong 30 hna a phan. Cu chungah cun zei kan ti lai cu ti anmah hi an dih heumi tam taktak kan i kan naupa te hna cu kan vuinak peng vialte hin ruah kan hmuh mi chun tlak nun bak ruat nei an dih heumi a tam taktak. Cucaah cun an dih heumi chung zong siseh cun cheukhat cu an sia kha rem lo i lungdonh te hna zong ser an duh. Cu cu vialte te an dih heumi chung te zong hin bawm cio hna usih law an i thih sawh thi men si lo khualram miphun caah bak ah an nunnak pe a thi men si timi te kha vun chim ta ka vun duh mi si. Tampi ka lawm tuang. Kan i lawm tuk hringhran. Mipi atu ah a kan von zohmi nan zapi te nih kan van share le hika bulnak ngeichiat hrawmpinak caah siseh cumbulnak kher si lo zong in Hakha CDF dirkamhnak caah thawh pek na duh si ahcun kan hnu le zel number ah khan vun pek khawh peng si ti kha vun nolh tak kan duh. Tunai ah kan ralkap lei kan van hal le tuzan ah hika hin kanmah Rungtlang ṭhim lei in kan pu Fung kha ka van hal ve ta lai pakhat ten. Ani he ramleng lei sporting ramleng lei in atu ah mipi ka van theihter kan duhmi hna cu ram chungah ralkap nih ral an kan nunnak an pek i thlaici rian thil ṭhat hmuhnak dingah theipar zunnak ding an ṭuanmi kha hihi online chung le ramleng rianṭuanmi cu ti a toihtu maw non a petu maw ti pakhat le kanmah le kan ti khawh tawk te a hun dirkamhtu kha kan si. Cu bantukin kha bantuk na dirkamhmi na thlaici tuhmi kha kan pufung kha bia kan van duhmi cu thlaici na hon tuhmi kha atu bantukin an kan liam tak ee kan thlaici a rawk ee ti thawng na von theih tikah khan zei bantuk dah na na feeling ve ti na thinlung put kha zei bantuk na thinlung put um ve ti te kha na van kan hrawm kho ve sawh hnga ma zaangfah tein. A si, pa ka lawm. I biahalnak vun kal hlan te ah khan C3 kan ralbawi kha na form te vun kan mer piak law mah khan na mui cuang deuh lai. Okay. A phei te khan vun kan chiah piak law. Ok, ṭha tuk. Mah ah khan na iang zong lang dih, na dawhnak zong lang mah bak ah khan kan i lawm. Siseh, i ka hin Christian zong na rak kan telpi kan i lawm. Kan in accept nak ah tlam a tlin lo nak tampi lai. Rak kan theithiam te zong kha vun in nawl kan vun duh chih. I a putluak na biahalnak cu a fawimi te lo nan a har bak mi si. Kan hnar ruh zong a vun kan ṭam pah. Zeitindah ka vun chim lai timi hi a vun har ngai i ka tlinh lo zongah ka lungthung bak i um ve mi ka chimmi kha a si i a kan zohtu siseh tuzan kan team sana seh na rak kan theihthiam nak lai zong ka vun vun in nawl cia kan duh hna i ralkap timi hi hal lo chim ti ah kum 20 rak ṭuan balmi ka si ve. Zeitluk in dah a har. Zeitluk in dah an re rak theih timi hi tampi ka rak theih ve mi si. Cucu ka chimmi cu atu ralhrang a ṭhatnak kha chim ding pakhat hmanh kaa tim lo, a um lo. Ka chim duhmi cu keimah ka experience in ralkap ṭuan a har ning hi ka theih. I cucaah tuten ah nunnak a pemi kan ralkap hna pathum lawng si loin a liamciami caan ah Kawrong lei in ṭuanvo ngeitu kan pu le hna nih a bik in kannih cu CDF Hakha kan si caah CDF Hakha minung chungin pazeizat nih dah nunnak a pek cang timi ti ṭhel tein tuzaan ah kan chim kho lai lo na tein a za kan phan rulhralh i kaa palh sual si le ka hin kan ralbawi pahnih zong le kan correction rak kan pek piak te law zakhat kan tling deng rua ti ka ruah. Cun hliam a tuarmi hi cu a tam bak khan si. Cucu ka chim duhmi cu zeitluk in dah hi teinak hi kan duh cio i mirum pa tangka chawva ah tam deuh a ngeimi pakhat nih tam deuh a pek ve bantukin chawva a ngei lomi minung zong nih amah nih tei duhnak lungthin taktak in chawva zeimawzat kha pek cio kha si. I cucu chawva a tlawm le a tam le kan caan kan pek mi kanmah le kan si khawh tawk cio in kan pek mi chawva in siseh a caan in siseh kha vialte kha thazaang ah aa tom i cucu thazaang ah a cangmi cu ka rawng i ummi tuzaan i a kan ṭhutpimi kan ralkap hna sinah seh a dang ka rawng ummi kan ralkap zapi te nih nunnak pek bakin nan vun ti tikah hin tuni tiangah Bawipa thawngin kan nunnak a liam sihmanhsehlaw teinak tampi kan rak hmuh timi kha pakhatnak ah vun chim ka duh. Cu rawraw cun nunnak an pek bantukin um, Ral cu teinak kan duh si ahcun kan sinak kan thapmi nunnak hi cu kan duh zong a duh lo zongah a liam ding cu a si. Zeiruangah ti si ahcun pangpar phahmi lam a si lo i cun pangpar in i cheh i i tuaimi si lo i thihnak kan timi meithal bak in i kah i nunnak liammi a si tikah hin minung sinak cun a pakhatnak kan ngeih cu chia bak. Sihmanhsehlaw hihi nangmah na bia i vun lak i vun chim cun hi ti kan toihmi hi thawng hna seh. Ram le miphun caah hi nakin thawng chin hna seh. Hi uknak ṭhalo hi kan hrawhpiak hna seh law uknak ṭha ser dingin a fawinak cun nunnak bakin lam ah lam nunnak in a phahmi hna an si tikah hin kan celh bak lo. Sihmanhsehlaw tunai ka bia ka chim cang bantukin an nunnak liam loin ral doh khawh si lo caah an nunnak cu a liam bak. Sihmanhsehlaw thazaang ka lak ṭhanmi cu ral dohnak ahcun kan nunnak cu kan pek lai timi hi kei zong nih tampi ka pemh ve caah taksa in kan ngaihchia hmanh selaw kan i timhmi caah a nun bak a thap i a kalpimi hna kan fale thawng kan vun theih tikah hin kan ngaih cu chia na tein teinak lam ah kan panh timi khi thazaang ka la ṭhan tawn. I cucu vun chim tikah a fawi ngaimi lo na tein tuzaan i a rak kan zohmi hna nunnak a liam ciami kan ralkap hna chungkhar u le nau cingla rualchan tampi nan um lai. Kan bia chimmi ṭha tein rak kan ngaihpiak u law phundang pi a ruat loin kanmah chung nih Nanmah chung nih nan tuar lo caah kanmah chung kan tuar lo ti phun in si loin keimah nih ka ka feeling mi cu nunnak cu pek cu kan duh lo sihmanhsehlaw tei kan duh ahcun ral kan doh ral doh timi a si caah kan nunnak kan pek. Kan thazaang cu kei a chia bak lo. Nunnak an pekmi hi kan ngeih cu chia natein teinak lam ah kan panh cuahmah lio ah nunnak petu ding an ummi hmanh hi i lawmh i mipi nih thazaang kan chuah chin ding si. Cun keimah zong nih thazaang chiatnak lak loin kei thazaang tu ka la chin timi te kha ka vun chim khawhmi si selaw lungthin ah tampi a vun cawlcang te khin bia chim ning zong duh ning in kan let kho men lai lo. Siseh pa tluang ka lawm kha. Siseh kan i lawm. Hi kan Christian zong a van kan luh pi e kan i lawm tuk ti kha a van chim ka duh e. Ani he aa manh lo tuk buin hika Rungtlang ah miphun ca kan in herh ti poah ah caan aa ngeih chun te kha miphun ca van pek lengmang ca upatnak tamong kan vun pek kan upat tuk ti te kha van chim ka duh e. Na van lut e nangmah nih tuzaan cu kan ralkap a thimi hna tuarpinak le khi bulnak te mah tete ca kan tuahmi khi si a hlei in tuzaan cu ngaihchiatnak zan ngaihchiat hrawmpi zan kan ti lai cu kha bantuk kha kan van tuahnak kha si tunai ah kan ralbawi nih a van chim bang khan zeimawzat caan luan hnu bantuk kan tuahmi hi a thiangmi si an thih le cangka in hmanthlak phawt le khati kan aumi kha cu ralkap lungawi i lawm hna seh ti bantuk e a tuahmi kan si a van timi te kha a hmaan tuk e a si zong si takmi si cucaah cun hehe kan tlai bia si loin thil sining te a kalpi bia si ti zong kha van nolh ka duh e Christian nangmah nih hlasak na duhmi si seh cun hla na van kan sak piak pah in biacah biasawm na van kan duhmi van kan chim piak pah ding zong in upatnak he nangmah kan vun in sawm. Ko nan thei khawh ko te. Nan theih. Okay. O si tu zan hi lilian khan ka chim len ni zan dei khan. Aho le tak thu la ka ti len ka thu ko la ti len tu hi a rak thu hoi fawn lo cu a pu fung le pu luang an um ko lai i a tha ko la ti len ka ṭih ve pah cu chan chan cun o lek lo tu si tu ka rak luh hlan a si khan motor si khan ka zoh cang len ralbawi ralbawi ka ti kan atu kan caan te hi an an ngakchia ngai in ka hmu ve cu kei cu an kum kha cu chim lo i la te a poi ngai hmanhsehla atu Pu Fung le Pu Tluang chim tuk pan khan ral do ah ti kha cun thi lo awk kha cu ṭha ve lo cu mu. Khakha ka ngeih khal a chia ngai mah mah i ruat sehla fa kan nei cio i ti kan fale kha khati khan siseh cu a fak a fak bak la ka ka tuar ngai hi ti ka zoh hin ti ka lung bak a ka lung bak a chia kan ti la cu. Cun hei hiti kan rak ṭhut te le hai i bawmh theihnak kan nei lo cu maw kanmah a si cun hika kan um le kan in bawmhnak cu chawva tein khonnak tete kan rak tel ve. Kul siseh 30 or 40 or 50 khakha khami te kan in bawmhnak cio a si. Khakha atu Runtlang rak zohtu vialte kha nan theih tawk te kha rak i bawm seh ti kha ka rak chim duh bia a si. Cun hla hi hi host te pawl hin min thei thiam ngai kei hi caan caan cun na 1 hour long ka um 1 and half hour long ka um peng i hla kha cun nan duh zat paoh kha kai ready ko ti kha ka ka rak chim duh i cun hi ka sak lengmang mi si lungthin ah na caam ti hi Lalpi pa phuahmi hi atu zan ni cun ai keih bak tikah khan hla ka rak theih hlan ah khan hla dang kha cu tampi kha cu ka rak i ruat cia ve hmanhsehla a hi cu ngaihchiat ṭhutpiknak si cucaah cun khami hla deuh zeitin an ti la hlawt tuk lo khan a sa la min ti hoi ṭhan cu ni zan khan a ka chim len zei zei zong si khal len himi hla hi lungthin an cam ti hi pakhatnak ah ka sa lai i min ko ṭhan a si kha cun a hla dang Mizo hla maw kha rak sak tim ko la hi cu nan thei la voi khat voi hnih maw cu ka sa cang. Lalpipa ṭialmi si i lungthin ah na caam ti si la. Hihi Mama ca Pu Siama Reverend Valal Siama a fapa thih lio i a ṭialmi kha si ti kha ka rak chim duh si. Ka sa colh la maw? Okay. Check hey. vialte kan nun chungah chungkhar rual tling in kan leng. Lawmnak le nuamnak in kan len lio ah ngaihchiatnak nih nun a den. Chungkhar rual tling in kan nuam kho ti lo. Dawtmi nang na liam hnu cun kan nun caan tlei in khir kho ti ai lo. Dai tein i ding cang law. Na rual hawi chungkhar cu kan lungsia rem kho ti lo. Kan mitthlam ah na cuang zungzal. Nang zawn ngai in kan uai ṭheo. Rauthla tal in rung kan hnem hram ko law. Nang zawn ngai tuar thiam ding in vanram nuam tu in kan dong ti ai lo. Liamcia hoi kum cheukhat he. Damlo le nun har in um caan zongah nu le pa u le nau hna lungsia rem lo ai rih lai tiin mithmai pa ning an na pau. Khrihfabu zatlang rianṭuan caan zongah chuanlam kawl lo in na ṭuan. Nang nun dong tiangin na zaanghlei na cawi, hawikom rual zohchun awkin. Na rual hawi chungkhar cu kan lungsia rem kho ti lo. Kan mitthlam ah na cuang zungzal. Nang zawn ngai in kan uai ṭheo. Rauthla tal in rung kan hnem hram ko law. Nang zawn ngai tuar thiam ding in vanram nuam tu in kan dong ti ai lo. Liamcia hoi kum cheukhat he. Innchungkhar eidin le len caan zongah na muitlam leng kho ti lo. Zatlang lam len caan le pum caan zongah na ṭhutnak hmun aa lawm cang. Na mithmai hmuh khawh a si ti ai lo. Dawtmi nang na liam hnu cun kan thinlung ah na caam zungzal ko. Chungkhar hawikom lungthin ah na rual hawi chungkhar cu kan lungsia rem kho ti lo. Kan mitthlam ah na cuang zungzal. Nang zawn ngai in kan uai ṭheo. Rauthla tal in rung kan hnem hram ko law. Nang zawn ngai tuar thiam ding in vanram nuam tu in kan dong ti ai lo. Liamcia hawikom cheukhat he. Fahnak le harnak um ti lo vanram nuam ah zungzal umnak ding sui khualipi ah nuam in rak leng chung ko law kan. Kai lawm. Um, mah bantuk hla kei uh, bia ka van theih ahcun ka chim cang kha. Hi kan nau le tuzan kan ṭhutpi mi kan nau le an rak nunnak an pek lio keimah Laitlang ka um lio te sia ka tlawn lio hna sia uh, ka cah khin a fak khun kanmah khuami a nu uh, kan naupa pakhat hoi hna cu kanmah khua a nu kha kanmah khua sia uh, kan khua mino hna zong mi tong tampi ruak khum ah khin an vong kai mi tete khi thil khi a phun phun khi na la hlan van sak mi le kan sining le van ka tuan a har ngai. Sihmanhsehlaw tunai ah hika kan rungtlang kan mah team lei nih van chim bantuk khan nunnak an pekmi hi an thisen man hi nangmah le keimah ca lawngah si loin kan techin kan fapar chan tiang caah a dong ti lomi tuanbia caah thi sen in nunnak in tuanbia an ṭialmi si. Nang le kei ramleng ummi nih hawi nih thisen le nunnak a tuanbia an ṭial lio ah suingun chawva fangkul 30 te tal in kan ṭial ve lai lo maw? Thazaang kan pe ve hna lai lo maw? Kan umpi ve, kan dirpi ve hna lai lo maw ti te kha a van chim le van sawm kan duh hna i tu tiang ah kan hlasa kha anih cu professional tuk in khi a zei poah a van kan timhtuah piak i hla van kan sak piak zungzal mi si caah khan atu a rauh hlan ah hla fung hi fung thum zong a van kan sak piak lai tu zan hi ṭhutpi a si caah hla tam deuh zong kan rak sa lai i cucu a manh lo chung te khan kan van tenh ṭhan te lai. Mah karlak te cun update kha hika hin Christian Christian nih update a van kan tuah piak lai i mah dih hnu cun hla le biahalnak kha kan van kai ṭhan te lai. Christian kha update van tuah piak ding upat na hang sawm. Tluang update peknak caan chan na vun ka pek caah ka lawm. E a hmasa bik update ka vun tuah hlan ah khan hika hin Lian Lian le B4C3 tuzan ah hi bantuk in nan mithmai hmasa bik kei cu kan hmuh hna si rua te ka ruah. Nan cung ah lunglawmhnak tampi ka ngei. Hi bantuk in ram le miphun caah rian nan ṭuannak ah Pathian nih thluachuahnak ngandamnak thluachuah a ngan bikmi in pe ko hna seh tiah ti kha keimah pumpak hrimhrim in ka kan thla ka thlacampiaknak a si tiah timi kha hmasa bik te ah vun chim ta ka duh. I hika hmun ah tuzan ah hi bantuk in kan ram caah nunnak a pemi bul kan ti lai cu ti kan nih Lai holh in cun bul caah tiah tiin kut a rak samhmi hna pakhatnak ah Pu Fung Hmung dollar 50, pahnihnak ah Tum Cem dollar 50, pathumnak Tluang Hnin 50, palinak ah Sailo Zung Hnin 50. Hi bantuk in kan miphun le ram caah tiah tiin nunnak a pemi an rak um lakah hi bantuk in bul zong ngeih le chiah chawva in kut nan rak samhmi cungah hin lunglawmhnak tampi hika rungtang dirhmun in lunglawmhnak kha hika hmun in ka vun chim ṭhan. Hi nan chaw nih hin an nu le an pa, an chungkhat, an unau hi hi chaw nan pekmi thawngin hin vawlei i an tuarnak he a dam hrimhrim lai lo. Asinain hi chaw nih hin tlawmpal te he an lungthin hin hnemhnak ah a va bawmh khawhnak hna hnga he hi ka kan chaw kan rak chuahmi vialte he mah vialte he Pathian nih a thar in thluachuah rak kan pek piak ko seh tiah ti kha hika hmun in vun chim ta ka duh. Mah di in cun tlawmpal biachim ka vun i harh pah i tunai hla vun sakmi kha ka vun ruat tuk i a fak tuk in ka vun ruah sual i hi bantuk in ram le miphun caah nunnak an pek lio ah hin hika hmun in kannih nih tlangau kan vun bawmh hna, an hnulei in kan vun dirkamh hna, a langhlat in screen cung in kan vun ṭhutpi hna. Hi bantuk in tuzan ah minung 149, 150 nih nan vun kan zoh. Hi vialte a kan zohmi vialte he nan dollar, nan so, nan nihlawh nazi pakhat nihlawh ah khin cun US lei in cun nazi pakhat a hlei nga cung cio hi cu kan hmu pah dih ngut hna te. Mah caah khan kan nikhat kan nihlawh ti loin nazi pakhat te kan nihlawh zong kha hika hmun ah lungthin ngaihchiami hna, ngaihchiatnak a tongmi hna hnemhnak caah hin nazi pakhat kan chaw te kha vun chuah ve hna ding in kan sawm hna. Mah di in cun a rak zohmi vialte nih hika in like, share, comment mah di in cun nan thlacam piaknak zong kha a tampi kan herh rih tiah timi kha hika hmun in update tuah pah in vun chim ta ka duh. Tampi ka lawm. Siseh kan i lawm tuk hringhran. Eh, um, tuzan hi Christian le Christian an min kha kan lei nih a tei lo ahcun aa lo nawn min kan rak chimnak khan aa rak i lo lo ah kan rak auh dan hna kha a kan lei nih a tei lo cu van kan theithiam teo ti zong kha van law kan duh hna. Siseh law kan ralkap kha voikhat veve tein bia kan van in hal hna la mah dih cun hla kan van ngai ṭhan lai. Mah dih khan hika pukep kha bia kan in hal ve lai e. Mah mah hin hla le bia kha kan van cawh lai e. Christian zong kha bia hal ding na duhmi um si cun van i ring te law tuzan cu bia hla le bia kha kan cawh thluahmah lai ti. Siseh kan C3 kan ralbawi kha C3 kan ralbawi kha bia van kan duhmi cu Hakha peng Hakha peng minung hna kha atu ah Hakha Rungtlang nih hmundang vawleicung hmun hmunzakip nih bawmh nan si ko na khan NA team nih Rungtlang nih bantuk tlang aunak in mipi nih hin kan thei hna seh zeidah an tuah ti thei hna seh law mipi nih hin khuazei dah Hakha pi caah hin phaisa an pek lai ti thei hna seh ti he an i tinhmi si ṭheo lai ti kha ruahchannak kan ngei caah khan a ka chim duhmi cu zeidah si ti cun tlang au kha a hmun a tam tuk hmun tam tuk ah khin kan au kan chim cio. Cu tikah hi bantuk tlang aunak hmun ah kan ralkap hna kan in sawm hna zong ah siseh cun hika hmun ah a ṭhu cangmi minung hna nih bia kan chim tikah khan zeitindah bia kan chim awk a si ti te khi kanmah hruaitu lei kong khan a pakhatnak te kan hal duhnak na van theihthiam ko lai dah. Hruaitu nih mipi sinah zeiti in dah bia kan chim awk a si ti le mipi nih hihi tluk in aa pemi hruaitu hna le kan ralkap hna he nan thachiatnak lawngte khi tam deuh a chimmi kha kan um cah khin khi kan chim awk a si maw? Atu lio thapek nan herh maw? Thapek nan herh ko lo maw? Ti te khi mipi sinah le hruaitu sinah mipi kong lawngte kha nan kan hal piak mipi lawng nan kan ti an kan ti cah khan hruaitu ca he mipi ca he khan a pahnih khan nangmah nih an hmuh ning te na ruah ning te kha van kan ruah ding in sitiri kan ralbawi kha upatnak kha von in sawm. A har ngai. Chim ding cu pakhatnak na ka halmi te ka cu. Zeitin an leh hnga bai. Nan ba nan ruah ning cio la ṭha bik in tlang kan au piak mi si ko hen. Nan bia bai nan biachim rel cun a zoh a chia mi cu um lo tu tiang cun kan min cun kan hmuh hna. Bai thazaang peknak hi cu a phuinak ka chim cun kan herh bak ko kan thachiatnak chimnak hin cun a ruang cu mipi kan si ve nain mino miphun ca nun aa pemi kan si tikah zei kan ti lai kan pi khunnak khi a si rua tiah ka ruah i cucaah cun thazaang peknak kha cu kan herh zungzal ko ti kha a tawinak in vun in let ning law a fiang ham a fiang ha lo ding kha vial khan si ka lo. Siseh, pakhat ka van nawl le a tawi tuk cah khan ralkap ralkap dirhmun ralkap nan ṭuan tikah hin khi nan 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 feeling khi nan ruah ning khi miphun ca kan i pe bak ti maw nan i pek maw mipi tampi nih an i pek mi cu ral a kaptu nakin ralbawi an tam deuh ti kha kan theih zungzal mi si. Ralbawi hmanh ahcun ral an kap ngam lo ti te hna kha va um. A phunphun ma kha ca um phung se ka chim duhmi cu kan hal duhmi taktak cu ralkap nan ṭuan tikah sikan in zei bantuk thinlung put he dah ram le miphun ca hin nan i pek nan ṭuan timi te khi nangmah na, na feeling na peknak na ṭuannak kha mipi sinah van kan share van kan ruah ding upatnak kan van sawm. Keimah ka feeling ka rak ret hnu chan hram cang i miphun ca ka peknak a ruang bik hi cu ram le miphun ca cun ti hi a fawi mi nan chim cio mi kha a feel tuk cang mi lo nan tin kanmah kan feeling te cun ram le miphun ca kan miphun a dam her a luat a hau cang timi lungthin te kha pakhatnak ah ka ngei. A pahnihnak kan biaknak zong zalennak a hmuh hrimhrim a hau ti hi ruahnak ka ngei. Ka rak i pek lai hin kai hi Thakhat chung hi ruah vai ka ruat hmasa. Ka um kho lo, um kho lo, ka pe kho tak ma pe kho tak lai lo tumi hi fak saupi khua ka rak ruat. Buk kan sak ding ka tlun tak hna i cu sau khua ka ruah hnu ah ka kal hrim her. Keimah keimah nak hak deuh hmanh kan ka nau le hmanh an i pek ngam cun keimah hi cu ka pek hrimhrim awk a si ti lungthin put khin vaya miphun ca dothlennak tuah ramtang ah lutmi ka rak si. Atu hin ralbawi ral tu ngam lomi ralbawi an tam tuk ti an chim hi cu a simi na lo ka ti ka rawng sung hin cun rak ra hna selaw rak kan hmu hna selaw cu a vai an leng an theih mi nak nak hmanh an tha chin nak hmanh hin an tha a thau tuk men la ka ti pek lo hin an um kho bak lo ti ruahnak ka ngei ko cu. E cu cun koi kan si hrimhrim lo ale vai ra an do ngam lo cu kha bang yan ti an ti mi a hrimhrim lo ti kha tu na vun chim ka duh e. Kanmah le kan si khawh tawk cio, kanmah le kan feeling kan pom ning cio tu khan kan rat ning cio kha zong adang zong adang min ko lai. Ati keimah ka rat ning te kha kha sharing vun i tuah kho nai na cu si selo a fiang ma fiang lo dik ma ka tawi tuk thiam ma dik sanga. Tuchan ahcun thawngṭha chim tuchan kan thawngṭha chim thiah siseh la zarh fate thiah ding bantukin kan ralbawi upatnak kan in pek. Biachim na thiam tawi ṭung a fiang ṭung ma bantuk biachim kha tuchan ahcun kan herhmi si. Kan i lawm tuk ti kha van ka duh eh upatnak min pek hna. A rungput te van chimmi chungah mipi nih nan van ruah dingmi cu an i pekmi cu ṭih ruah ah si lo eh, zaam ruah ah si lo eh, hmun te ah ral meithal i put in heh tiah fing le tlang a kal in rak tlung u law rak kan hmu a ti kei cu ka tlung ah ka hmuh hna eh ka tlun hlan nakin ka tlun hnuah zeidah ka upatnak kha zeitluk in dah ka upat hna ti kha ka hramthawk lo ka rak chim cang. Ralkap a fa bik in a bu a lu bik tiang kha aa khat tein khi cu ka upat dih hna i an retheih ning an an khi a mak tuk lo. Cucaah cun hong tlung cio hna usih ti zong kha van sawm chih kan duh kha. Tuzan cu ngeihchiat bulpinak bulnak tuah a si caah bulnak ah a khua khua zong na bul cangmi nan um cu zong aa telmi nan um lai nain hika hmun tein siaherhmi nan um si ahcun bulnak van pek khawh peng kan si ti kha van nolh ka duh. Siseh, hikai kan si thu kan ralbawi kha a kan van hal vet lai i ani cu biadang deuh ka van hal cang lai. Uh, khem khemtlang khe uh, khemtlang khe kanmah ralkap nih nan lak chel Kawl ralkap nih nan lak che tiin a kan hnu le kan president zong nih zeimawzat ca chim cang nain kan i cuh lengmang a khi zei ruang bik ah dah ma khi kan i cuh cun ma khi la kho lo la kanmah ralkap nih Kawl ralhrang nih la kho ti lo ding bakin ven ding siseh law kan mipum ma kan i daih lo kan hriamnam ma kan i daih lo zei ruang bik ah dah kan kham khawh kun hna lo ti te kha Hakha khuachung a si caah maw ti bantuk te kha mipi nih khin an kham kho ṭung hna lo bai nya alak timi holh a tam holh um ca khan te kha te kha nangmah nih na sining te na van kan fiannak lai pakhatnak pakhat tete van si ko seh la mah te cu kan si thu kan ralbawi nangmah nih van kan chim ding upatnak kan sawm. Siseh utluang ka lawm. Atu Khemhtlang Khemhtlang hi kan buaipi taktak mi si em. Khemhtlang khi zeitluk in dah Hakha he aa naih ti ahcun atu uh, vai lenaci an chiahnak hi te Ceuhṭai kan ti lai cu. Ceuhṭai he khin aa naih taktak i keimah zong kan hnulei kanmah nih thla thum chung hrawng kan ting ah khan CC pawl paoh hi zarhkhat zarhkhat in i thiah a si i keimah zong zarhkhat ka va um ve. Thantlang nih kah tuk lio kha si i a meithal kah cu chim lo ka zawn kemh tlang i um i Hakha le na ci an kahmi hmanh khi an na lungtha lomi cu an dal kho men. Mah tluk in khin aa naih i lennet ci thawng khi ṭih awk khi khuaruahhar tuk bang khin a kan tlerh i a kan phawh dih. Khi kan umnak hmun an vun kah bak ah khin cun a kan thlawh dih lengmang ko. Khi khi si i pakhat tluk khin aa naih i Kentlang hi anmah nih an lak chel kanmah nih kan lak chel ti lam kan i chut lengmang hna i i kannih cu vai zei kan ti lai cu ti minung kan i siang lo. Hmasat bik ah pakhat vun chim ta ka duhmi cu minung kan i siang lo i kemtlang cu khoika kan um ti kha ai thei tuk a cung in khan ai thei tuk i bom bom ngan mi lawng tein kah ding lamang a si ruang zong ah pakhat vun chim chih ta ka vun duh. Cun Hakha khuachung kan i kah len nak in cun kemtlang le hin um dih hna seh ti kha kan duh deuh mi pakhat si fawn. Zeicah ti cun Hakha rawk lo te Hakha pawng kan i kah lengmang mi hna le Hakha pawng ah kan i kah mi hna hi kan i Hakha CDF nih cun a ṭha deuh. Khi khi kemtlang a kan tingmi kan sung bak lo. Kan sung bak lo. Zeicah kan duh tik paoh ah va kahnak nawl kan ngei ve i cucaah cun khika hmun an um zong khi a ṭha deuh i khika hmun khi papek tuk in an tuah ve mi cu Thantlang khi an siang bak lo. Cucaah cun rumro nam in an nam ve kan hnulei kha minung a za leng bak an rak thlah ṭhan hna cu mu khi khi si i cucaah cun Khemtlang an um khi Hakha khuachung i kaa kip in umnak in khin a ṭha deuh i kaa khi duh paoh i kah khawh si timi te kha vun chim chih ta ka vun duhmi si i Thantlang an sian lo tuk ruang khoika Falam lam si kaa kip hi anmah nih an ṭhing khawhmi um ti lo Thlantlang lam te lawng hi an ṭhing khawhmi si a tawi te si tikah hin mah te hi an papek tuk in an i chiah ve mi si timi te kha vun chim ta ka duh. An ṭih bu te khi an i chiah chih ve mi si i cu chungah cu thawngpang te zong kan theih pah lengmang ko timi te kha vun chim ta ka vun duh mi si ka lawm. Te lo pakhat ka vun pe rih lai e kan i lawm. E atu hrawng ah thawngpang a leng ngaimi cu Falam kha in ka cuahmah ti thawng cu mipi zapi nih kan theih e. Falam in a zammi ralzam mipi pawl kha Hakha lei ah a rak zammi an um i cu hna cu kanmah ralkap lei si loin ralhrang lei zung rian tete hei ti bantuk maw pakhat khat rian a bawm a ṭuanmi tete an tampi ti bantuk hna kan theih tikah khin cucu thawng hmaan a si maw a si ah cu bantuk cu an si tikah nanmah Hakha CDF lei nih tah zeitindah action zeitindah rianṭuan nan i tim maw tim lo timi khi nanmah nih chim awk a ṭhami maw ti action tiang tiang kha cu hot ka si cakha kan van in hal ko eh nangmah nih chim awk le awk hna nan theihmi hna. Tuang ka lawm. Siseh, awta atu hi thawngpang a vun leng ngaimi cu atu Falam ralzaam hi atu hi minung thong hnih thong hnih fa in um lai tiah tlawm bik kan theih tu hi Hakha CDF nih cucu kan theihmi chungah cun zung rian a ṭuanmi an tam ngai ti kha thawng kan theih i cu chungah cun atu hi zung a kai cuahmah mi zong khan um pah hna i kan i ralrin ngai hau. Cun vun chim ta ka duhmi cu a umnak manabia hei chim ko ahcun camp ah maw an um an umnak pawl zong khan an i ralrin hau. Manabia Hakha camp a phutmi nih ka kan umtermi hna i CDM hna an tuah ko khan cu a ṭha zung hna an kai ko khan cu a ṭha lo ngai lai kan i ralrin ngai hau. I ma lei camp lei security a kan tuah piak tu pawl zong nih khan nan i ralrin deuh hau pakhat cu lawng si loin ma cucu nan CDM a si ko mipi Hakha kan cohlan hna zong hi a poi ngai ding ka ruat i hei chim kho selaw kei cu nan CDM pawl cu ka cinet lo ngai cu atu ah hin Hakha he kan i timh cu cumah lio si i Hakha hi kan luh ahcun kei cu Hakha velchum hi kaih ṭha tein chiah i nan CDM pawl cu tlaih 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 hna i bom kawlnak zong ma hman hna silo le rian zong ṭuanter hna ṭha hnga ma ti zong hi ka lung ah um ngai cang. Meeting zong kan ṭhu te lai i hi hi an chuak dih te ko cun khat khat cu chuah lo cun um lo ralkap le palek lawng um te le kanmah zong kan lut te lai i cu chungah hin cun nan CDM pawl zong hi tlaih dih le law te ma anmah ruang rian zong hi a kal dih mi si i hi hi tlaih dih le law te ma an hauh hnga tlaih i Mindat bantukin anmah ralkap he hmai zong ma kan kalter lalo hna lai maw rian ma kan ṭuanter lalo te hna lai khi zong khi tuaktan ngai te hau kei cu a sawsawh hin kan chuahter te hna lo ti hi ka duhmi si i cu chungah cun Hakha ah a rak phanmi Falam lawng an si lo Paletwa zong an si i ka dang tete i a ummi zong hi an si pah dih hna i khi vialte zong khi ṭha tein kan dawi ah a ṭha men le ti kha vun ruah chih ta ka duhmi si tampi ka lawm. A ṭha tuk hringhran kan i lawm. Kha bantuk theihnak ralrin peknak tete kan kai ning tete khi kanmah kan pu le kan ralkap bawi nih nan kan chimh lo si ahcun midang mipi chim sawsawh mi kha zeihmanh ṭhahnem lo cah khan bantuk tete na van tuahmi kha ṭha tuk siseh law Pu Kep kha bia ka van in hai ve lama di khan Christian nih khan hla fung khat rak kan tim tuah piak seh law Pu Kep kha nai ah bia na chimmi kha a ka lung a ka ton tuk na khen bak tiah ka ruah zei dah si tiah cun leader hruaitu a rianṭuan i timh ṭung e caan pek ṭung lo na timi te kha makha ka uar tukmi si hruaitu 80 kan si ah meeting kan auh ah pakua hra te lawng kan kai zeidah a dang nan tuah dih timi question na van tuahmi te chung khan thazaang ka van lak tuk cah khan na cungah kaa lawm tuk ti kha hmasa bik ah van chim ka duh. Sihmanhsehlaw tuzaan cu hika hmun ah ngaihchiatnak tuarpinak bul he pehtlai kan ṭhut caah khan nangmah zong nih na va tlung kan ralkap tete mi le ṭukṭek zong cu na va hmuh ve lai tampi khua na va hmuh lai tikah kan ralkap hna caah hin tuzaan bantuk kan tuahmi ah na thinlung put zei bantuk in dah na tuarpi ve hna mipi sinah tah zei bantuk thinlung he dah tuzaan bantuk ah hin kan tuarpi hna ding le kan dirkamh hna ding a si ti te khe mipi sinah sawmnak siseh nangmah siaherh bia van kan chim ve ding in upatnak he pukep nangmah ka vun in sawm. Ok, siseh, Pu Caan ṭha na hun ka pek ve caah kaa lawm. E, tuzaan caan ah upat awk tlakmi Rungtlang team hei ti ko seh a fawinak in Rungtlang team Rungtlang au thawng ah a rak ṭhumi nan zapi cungah lawmhnak chim cawk lo ka ngei ti kha vun chim hmasa ka duh. Ka hin comment pakhat vun pek tak ka duhmi te cu Christine hi a vun luh ka kha yama Korea pa cu khuazei in dah a rak luh ve aw ka ti. Makha kei ka a luh hin ka um bal rih lo e. Kan vun i hmu bal lo. Eh, hla vun sa chinchin nih a ṭhat ning cu tunai hla sak mi kha ah, a men lo. Eh, kan i lawm taktak timi kha Christian na cungah kan i lawm tuk. Korea bak na si ko. Nangmah nak an Korea lo deuh mi hi Laipa he an tlawm lai. An um le lo ti tuk khi si. Eh, na mui zong aa dawh, hlasak zong na thiam. Cun na biachim ka vun ngaih tikah lunglawmh tlak taktak si ti kha vun chim ka duhmi si. Tampi ka lawm. E tu zan caan ah caan zong cu a vun kal pah thluahmah nain kan tuah lengmang mi te a si. E kan vun tuah kho deuh lomi zong kha a ruang tete kha vun um i sihmanhsehlaw ka hin a kan hruaitu nih tuzan caan ah nunnak a pemi kiamtlang kahnak ah a nunnak a liammi dawtmi u le nau kan hawikom dawt an nu le an pa nih zeitluk in dah an dawt hna lai kanmah hmanh nih kan dawt hna i an nu le an pa le an chungkhat nih cun zeitluk in dah an va dawt hna hnga khi cu a bia in chim khawh ding si lo i tuzan caan zong ah anmah ṭhutpinak le thazaang peknak chungkhar thazaang peknak cun Kannih Laimi cu hi bantuk thih lo kan ton tik hin bulh tete kha kan i tuk pe tawn i tuzan zongah hihi Laimi kan sinak kha kan vun langhter ṭhan. I dawtmi u le nau hna, kan ralkap tuzan caan ah a rak ṭhumi zong hi an buk ka va hmuh. Cun an umnak zong kan ka va hmuh i kan tlong kan leng ṭi hna. A liamcia caan nikum zongah kan tlong kan leng ṭi hna i naihniam ngai in a ṭhu dirmi kan si. Cu lio ah nikum i kan kal lio i a rak dammi kha tukum ah hin kan hmuh hna lomi minung tampi an um. A kut le ke in siseh, a nunnak liammi minung tampi an um. Christmas hmanpi ah kan tlung ko nain ngaihchiatnak pakhat kan tong hmasa. Cucu kan hmuh lomi, kan rak hmuh liomi hna, kan hmuh ti lomi hna cungah khan kan ngaihchia, kan lungfak. Sihmanhseh a dammi he Christmas nuam tein kan hmang hna i cuticun kan ṭhu kan dir hna. I tuzan caan ah mipi sinah theihter le chim ka duhmi cu kan chim lengmang ko nain cheukhat cu kan lung hi ma a pem kho lo maw? Kan lung hi maw a khawng maw? Asiloah zei nih hin dah a kan donh hnga timi hi khua hi ka ruat tawn. I minung hi zei kan si, zei kan si ti a um lo. Ram caah rian kan ṭuan lai ti ahcun ṭuan khi si ko. A hrutmi zong nih ṭuan si ko, a fimmi zong nih ṭuan si ko, a zeihmanh khi aa dang lo. Cucaah cun tuzan zongah mipi nih sinah vun chim ka duhmi cu nunnak a liammi kan ralkap pathum hna hi thazaang vun kan pe u. Mipi tuzan caan ah kan aunak le kan chim kan relmi nan thinlung zong a fak kho men asinain thinlung fahnak in kan chim lo. Tuzan caan ah kan herh bikmi cu kan topimi hna, a kan liamtakmi hna, nunnak a pemi hna i bulhnak le i ṭhutpinak le cuticun caan a hmangmi kan si caah mipi nih kan ngeihmi tete zei kan ti hnga dah vun khawm sua cio hna usih law zeimawzat tal kha vun rawn cio hna usih ti zong kha ka lei hin nawlnak le upatnak he vun chim ka duhmi si. Tuzan caan ah hin a lian lian veve in sim hi an pahnih in kan ralbawi ṭhumi hi aa tong thiam ngai. E tuzan caan zongah mithmai panh tein nuam tein Rungtlang au thawng ah nan vun kan ṭhutpi tikah hin kan i lawm taktak timi kha vun chim ka duhmi si. Zeikhom ko siah mipi kan zapi tein kutsamh le thazaang chuah hi vun i zuam ko hna usih law kan ralkap hi zei kan ti lai kan hmuh hna tikah hin chimrel lo zong in um khawh ding a si lo. Cun tha le zaang zong hi in nihlawh chumpal zong hi i pek lo sian ding a si lo. Cun kan ngeihchiah kan chawva tete zong hi pek lo sian ding a si lo. A si bak lomi bak khi si. Cucaah cun tuzan zong ah kan chimmi hi kan lih kan chim bak lo khi. A hmaan bakmi kan chim ti kha vun chim ka duhmi si. Tuzan caan ah ngaihchiatnak a tongmi hna chungkhar nan zapi te Bawipa nih in hnem hna seh law lam in hruai ko hna seh ti khan ka bia ka donghter tampi ka lawm. Sa kan i lawm tuk hringhran. Ani kha nai ah hung tlungmi sia. Tunai van chim bang khan na tlun sia cun thil sining tampi khan hong theih ko lai ti kei kei ka tlun lio kha khem ah atu khem ah Chinlung miu khem ah khin Chinlung khuapi miu ah khin khuapi chung kanmah ralkap sizung piak khin kanmah Hakha CDF aa khawngmi tete an ratpi hna lio kha si. A chawnh zong ka chawn kho hna lo. Ka va zoh hna ke ca a zoh te lawng ka zoh hna ka khat hmanh ka chawn kho hna lo. Mah cun ka kal tak hna ka lungsia kan herh ngai nain a zeimawzat thazaang peknak te cu kan van tuah. Ka chim duhmi cu kan mit nih a hong hmuh taktak le kan kan hmunkhat ah bia kan hong i ruah taktak si ahcun online cung i thil a vaivuan bia kan theihmi hi cu zeihmanh a rak si lo zia khi kan i fiang tawn cah khan a tlungmi nih kan chimmi le ramchung kan ralkap mi nih an kan chimmi na zumh lo ahcun nangmah bak kha hong tlung ve law thil sining na theih ko lai ti te kha tha van pek kan duh hna siseh hla hla van sak piak dingin Christian kan van sawm ṭhan lai i amah hla van sak dih khan hika Christian nih khan update tuah awk a ngeihmi siseh cun bia hal awk a ngeihmi le hot kha mah nih van ṭuan dingin Christian kha masabik ah hlasa dingin kan van sawm hla sak dih khan Christian nih khan caan na van lak te lai na kha upatnak nan pahnih ka van in sawm hna. Ka hon nan thei ko maw ti peng a herh le ka room hi sizing ka tuah ve. Lalpi pa khan ngaihchiatnak thutpi si tikah khan background hi yuyu background na hmang la lo mi rak ti cu khami ca khan tlawmpal ka ti kawi deuh len ka ngaithiam ko khami cun mitui pa pufung chim kha a lu ning kha ka rak ka rak tlau cang cu ka lu na ka sau tuk cang len a ka accept na tein zei zei me ok ding kha rak lang len a herh lo ah ka rak rel cu ca si pufung kha sorry bak si Hakha si aw tu tu ka hlasak ding hi Mizo hla ka rak sa la Hakha hla ka neih mi pawl hi Lalpi pa ta pawl hi tu zan i sak awk a tha lo kha um ve tikah khan amah a tune hi Lalpi pa tune hriamhriam si cun a thu pawl hi cu kan pahnih kan tial mi si Lalpa ka duh ber che ti hla kha Mizo hla ka rak sa la aw kha Lalpa ka duh ber che ti si la um, Hringnun kong chuk cho ah hian Lalpa i tel lo chuan Chona reng ka hmu lo dam lai ni an ral thuai ṭhin. Hlimthlang in he khawvel nuamsak na le hlimna Mahse nang cu i danglam ve ngai lo. Lalpa ka duh ber ci Lalpa nang ka duh ber. sak ai. Lalpa ka thlang ber che Lalpa nang ka thlang ber che. He khawvel ro sum le thil dang ai. Hlo thlipui lo hrangin ṭam hri lengten min chimpil dawn seh. Ka hlau lovang nang ka hnenah i um ti ka hria. Sualna chhumpui in min hual vel mah se ka hlau lo. Ka lungpui ka chakna in i si. Lalpa ka duh ber che Lalpa nang ka duh ber che. He khawvel ro sum le nung sak ai. Lalpa ka thlang ber che Lalpa nang ka thlang ber che. He khawvel ro sum le thil dang ai. Lalpa ka duh ber che Lalpa nang ka duh ber che. He khawvel ro sum le nung sak ai. Lalpa ka thlang ber che Lalpa nang ka thlang ber che. He khawvel ro sum le thil dang ai. Kai kai lawm. Kei min nih ka vun peh colh lai putlang nih mah dih hnen a vun ka ti. Tu tu bantuk in hlathiang a kan sak piak tu ka hin Christian cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nangmah na hlasakmi vun ngaih ah hin cun vai chim fang hmanh tla sehla kan theih khawh lai tiah an timi bak ah khin mah tluk in khin thawngpang khi a dai. Kan i lawm tuk na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. E tunai kha update kha pali tiang ka rak tuah cang i hika ma kut a samhmi tete tam nawn te kan vun ngei. Kut a samhmi pawl cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. E panganak in ka rak thawk le ka hin kanmah Rungtlang group a simi Pu Siang Kung kan president dollar 50, paruknak ah Tial Peng dollar 50, Bualte dollar 50, Bawitling dollar 50, Lunghnam David dollar 50, Kap Oi Min Pahranak ah Ngun Hnin Thang $20. Hi bantuk in ngaihchiatnak a tongmi hna, an ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna timi langhternak caah hi bantuk in nan kut nan rak samhmi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha hika Rungtlang dirhmun in vun chim ta ka duh. Nifate nan ṭuan nan kor hawlnak ah siseh, Pathian nih thluachuah in pe hna sehlaw a let za in a thluachuah in ṭhumh thlak hna sehlaw ngandamnak thluachuah siseh hi nak in chawva tam deuh kawl khawhnak zong kha thluachuah vun in chap chin ko hna seh tiah timi kha vun chim ta ka duh. I update nak lei ah cun mah zat kha vun si seh law putluang kei man nih caan na vun peh beh lai na ka ti ma biahalnak in ma na ka ti ma zeitin na vun ka ti kha. Biahalnak in khan biahal ding tiah tiah hin an vun in hal hna cang tlamtling tuk in an vun in hal hna e. Uh, ka cu nan pahnih in khan question kha a khat veve le ema di in cun ka hin uh, before tu kha ka vun hal hmasa lai ema di in khan ka hin lian lian zong kha si thu zong kha na kan question kan hal mi hna kha a khat ko lai. E atu ah kum li kan tling deng cang nan ti cu ti hi uh, ralram nan um chungah hin ralram na umnak ah zei bantuk dirhmun na vun dir caan te khi dah na vun i harh bik cem? Mah di in cun chungkhar a ngei rih lomi nan si ahcun vun ka ruat thiam u law. E, chungkhar a ngeimi nan si si ah khan cun atu bantuk in kan nau le nih nunnak an vun kan liam tak lio ah hin nangmah dirhmun khi na vun i siter. Family a ngei i fa a ngeimi nupi fa a ngeimi na si si ahcun na fale dirhmun khi hei siter tahchunhnak ah si lo si si cun nang zong ralram ah a ummi na si tikah nangmah dirhmun in khakha nunnak a kan liam takmi dirhmun khan hei si law chungkhar a ngeimi na si ahcun hi ram caah ka nunnak ka pekmi hi nangmah lawng nih na tuar lo cu ti chungkhar a ngeimi na si ah khan cun na family ningin na chungkhar ningin na nupi na fa tiangin khan an tuar i atu ah tahchunhnak ah kan nau le an kan liam tak an nih cu nupi fa an ngei lo nupi fa ngeimi dirhmun in ka vun in hal hna i a vun har deuh le phit awk a ṭhat lo ah khan cun nanmah nawl a si ko mu phit lo khawh a si ko mu cucun mah dirhmun ah khan ta kei nangmah nunnak va liam lawng in si lo in khan na nupi zong na kal tak mah di in cun na tefa na fale zong kha na vun kal tak hna khan khikhi nunnak a liammi dirhmun ah na vun i dirter lio te ah khin zei bantuk lungthin put dah na ngeih ram caah ka nunnak ka pek i ka chungkhar zapi tein kan tuar hi a phu ko tiah timaw na ruah si lo si si cun khuama caan te ah minung taksa a nung ve mi nan si ruangah nan lung a dongh caan hi a um lai tiah ti cu ka minung sinak in khan ka hei purh dah khawh ko asinatein mah dirhmun in na vun dir lio caan te kha mah te kha mipi sinah zeitluk in dah nan khan sa te kawl holh ka hlan ah khan cun mah bantuk te kha share awk a ṭhat ahcun mah bantuk nan feeling te kha kai kha theih khi ka or. Question ka pahnih si lai te. Se pahnih si question kha. Pakhatnak ah ralram kan umnak kan dirhmun a har bik lio caan hi cu keimah ka tonmi a har bik tiah ka ruahmi experience ka vun chim ko lai te. Pakhatnak ah Matupi kan um hi a har mah kan um lio hi chuahnak lam kan ngeih lo lio hi a har cem si kan i khawn cu lio zong cu minung he aa khawngmi kan tam ngai. Kanmah lakah hin chuahnak ding hi ruahchannak kan ngeih lo lio caan te khi a har bik rua ka ruahmi ruahmi cu si. Kha pakhat siseh cun a dangdang zong cu vun vun i pah nain mah pakhat te kha ka experience kan mah ka tonmi ka vun chimmi a har bik na. Cun a pahnihnak ah kan naule nih an kan liam tikah chungkhar ngeimi kei chungkhar ngeimi ka si rih lo nain chungkhar ngeimi dirhmun ah vun i dirter hi cu anmah chungkhar dirhmun sining ka vun ruahpiak hna hin cun a har ko lai. Anmah zong he vai kan ti kan ton caan hin vai an muihmai hmuh hi kan ṭih bik cemmi hna si ton hi kan ṭih bik cem hna si ko. Zeitindah kan chimh hna lai, zeitindah kan hnemh hna lai timi hi vai ngakchia kan si tikah a har zong har a thiam zong kan thiam lo. Cun biachim hna kan i pe lai an ngaih hna kan chiatter chin sual hna ngam timi khi ruahnak kan ke kan ka har keimah ka feeling cun khi a si i hruaitu cu kan si cu karlak cun chungkhar dirhmun karlak kanmah karlak biachim ding kha a har bik mi si zeitin dah kan hnemh hna lai tin dah kan tuah hna lai timi an lung hna ngam lai timi tu kha kan ruahnak tu hin kan lungre tam deuh a thei deuh ruat ka ruah i a vun fiang ma fiang deuh lo ma ka kheng ma kheng deuh lo dik ma kha ma pahnih ka lo ma kha. Si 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 ma pahnih ka si ka lawm. Ka hin Lian Lian si thu kha tanai ka vun hal mi kha ka vun chim mi question kha na he theih cang ko e. Question kha chu ka vun rinh lai e. Siseh, na kai lawm. E, ralram um hi zeidah har bik tiah na kan halmi chungah vun chim ta vun leh ta kan vun duh ve mi cu. Vai raltuk hei chim ko selo te raltuk ah hin a ṭih lomi ahohmanh um lai lo ti ruahnak ka ngei. Minung nunnak pakhat te a ngeimi nih hin ka nunnak ka sian tuk tiah a ummi ahohmanh an um lai lo. Pathian dawtnak a thei cangmi hmanh nih vanram kai kan i theih ko bu hmanh hin vawlei cu kan kaltak siang lo. Cu ve bantukin zeitluk dah ralram kal a har ti ahcun ka ke hna a bul ve sual lai maw, ka thi ve sual lai maw timi hi ruah awk tampi kan ngei cio. Kai kan luh ka hna ka kal ngai ve atu bai balte cun ka kal tuk ti lo. I mah lio hna cun atu Chuncung i Falam lampi an rak kai lio hna khan ralkap pawl a tam hi kan va kah hna i cu ahcun ruah lo piin kan lakah bom a tla i cu ahcun fak ngai in ka rak khawng ve i cucu ka hnak ah hin bom ci nih a ka pe i cucu Tapal te zung khat hmanh ting lo zung cheu te khi fak deuh selaw na tikha re pemh lai thih khawh si ti kha a si i Bawipa nih a ka kilven mi ka hmuh tikah hin ka khuaruah zong khi har i ka zak ka hnak pit bak khin a si i cucu a pem ka thikar a phih lo caah ka nunnak a liam i khua fak pin a ka ruahter mi cu mi hi ka nunnak hi liam cual selaw ka nupi le ka fale hi pa lo le va lo in ma ka chiah hna hnga timi fak taktak in khua hi a ka ruahter ve. Ka hi nupi fa ngei cangmi ka si i cucu ralram kal zeitluk in dah a har ti kha zeitluk in dah khua le ram miphun pi ca le dothlennak zeitluk in dah a man fah timi hi a ka theihter chinchin. Cu lawng si loin kan nau le pawl a ke a bul cangmi hna khi atu hi kei hi a ke bulmi pawl he kan umṭi lengmang hna i Mana bia bawlung te chuih kan duh caan zong ah khin an lung te khi a fak ṭhan lengmang. Chuih an duh caan te ah khin an lung te khi dik um ṭhan lengmang. A kut bulmi hna an si ah zeimaw caan ah cycle ving te vun tlik a herh caan i an duh ning te an um kho lomi hin an lung te khi a fak ṭhan lengmang i kan naupa pakhat hna cu mi hi kebul i rethei lengmang umnak hin a thih dong rak kan thih ka thih lalo ko hnga lo ti tiang khi a timi zong khi an um. Cucu zeitluk in dah ral tuk a har le zeitluk in dah ralram kal a har ti kha ka hin vun chim ta ka vun duhmi si i kan nau le an lung a ṭhawng bak. Tuten ho dah ralram a kal lai kan ti ah hin an kut an thliar i cu ahcun nang cu i din rih ko kan ti hna hin a ngaihchiami hna khi an um. Zeitluk in dah tai kan herh ti khi ai fiang taktak mi lawng te khi an si i cu chungah cun a kan liam tak mi tete cung zong siseh ai khawng ralram kal kho lomi tete zong an um i cheukhat cu a kan dinh tak mi tete zong khi an um pah hna i a zeimaw caan cu kan lungdongh caan hi a tampi ve. Zeiciah ti cun minung 50 60 pi ni fatin hrokhrol pah mi zong an um, zingka thawh huam lomi zong an um. Mah cun khikhi pawl ai cawhmi i hruai khi zeitluk in dah har. Chungkhar hruai hmanh a fawi lomi ah khin a zeimaw caan ah zingka fung kan i tu pah, zeimaw caan ah an depend dong, zei caan ah thing kan thlamter pah hna. Cu lawng cu chim loin nifatin meh tuak ta hmanh a fawi lo. A dang cu chim hlah, zingka zanlei i zeimeh kan chuan lai ti hmanh hin minung panga ruk te si ah khan cun khauhsoi tom khat te zong ma kan chuan ko hnga. A cu soma 60 ca cun a fawi lo bak mi khi si. Ramtang um hi kum li chung kan um cang i a fawi lo khi ka theih tuk i zeitluk in dah har ti kha rak kan theih piak cio ve ti kha vun chim chih ta ka duh. Inn a ummi cu ram kan rian zan thum kan rian pe Hakha kan ngaih tuk cu, kan inn te kan ngai tuk cu, zeitluk in dah ramtang kan um i har. Cu lawng sin kan nau le nih a kan liam tak tikah zeitluk in dah kan ngaihchiat ti cu fat deuh zong ka chim cang. Ka chim lengmang bantukin kan i khawn sual ah maw, a kan liam tak sual ah maw, pakhat pakhat kan ton sual ah hin kan lung a kuai, kan ngaih a chia i kan nau le theih lo in kan mitthli hi tla tawn ve, kan hacang hi kan i rial tawn ve. Cucu nu le pa vun chimh khi ka vun har taktak mi si. Atu 2025 chung zongah hei chim ko cu kan nih kan si thu in minung pakhat nih bom ai lamh i ke choi dih. Cucu zong cu a pa ka chawnh i a pa nih a nan ngaihchia hlah u, nanmah nan nau le lila pei si ko cu, zeitik dah kan ton te lai ti hi kan i ruahmi si ko e, thla tu kan cem lengmang i mah balte a nunnak a liam maw ti kha a pa nih a ka ti. A ka pa a nunnak tu cu a liam lo i a ke tu cu e a vai a kan kal ta ko ti kha a pa zong cu ka vun chimhmi si. Zeitluk in dah ralram um a har le a hlei in nupi fa a ngei cangmi ca hrimhrim ahcun kan chungkhar lei in buai lo awk ṭha lo thil chang ah kan nupi le he kan i bia kan i ton lo thil um sau tuk hna kan um zong a fawi lo. Ka kip hin kan thu kan dir i hihi a fawi lo taktak mi si. Sangngakchia a ngeimi hna cu kan nih tangka hmuhnak zong fangkhat hmanh kan ngei ti lo. Cu chung ahcun kan fale siangkaiter hau, zeimaw zei tete tangka changreu tete hna an duh, an duhmi tete hawi duh an duh cio. Cu chung ahcun u le nau hi a kan zoh ko ti zong hin an hmai khah cawk khi si ve lo. U le nau kan si zong khin zeitluk dah nupi a ngei cangmi caah kan feeling te khi, kan khasa chia te khi an theih lomi karlak ah khin kan i zong hi kan lung te khin kan rak ngaihchiat caan khi a tampi ve ko timi te kha vun chim chih ta ka vun duh mi si. Tampi ka lawm. Ya. Se ka biahalnak tlamtling taktak in na vun ka leh e. Ka hin before kha cu chungkhar ka ngei lo vun ten nih kha cu a tawi khawh chung tawi bak a vun ka leh nang nih khan question ka vun in hal mi pawl hna kha tlamtling tuk in na vun ka leh e ka lawm tuk e. Atu bantuk in ka hin atun ai ah C2 nih a rak chim dih cang kai hoi hna kha cu vun chim pah in khan kai ma dir hmun ah ka vun i dir tar i ka dang hna vun ka khar dih e. Zei bantuk a si zong ah hi bantuk in chungkhar nupi le fale kaltak in ram caah rian an ṭuannak ah hin mah hin an tlamtlin tuk ruang le an chungkhar an kaltak sian tuk hna ruang le an atu a chim bantuk in khan an nunnak pakhat te an hei sian tuk ruangah hin ram ca ram rian an ṭuan hi a si hrimhrim lo. Mipi nih khan a theih rak kan theih piak u law a ho cio paoh kan si ah atunai a vun chimmi kha vun kan theih piak ulaw hei tuak ulaw fa ngei deuh cio cu kan hei tam cang hna lai e. Kan fale te duhmi hmenh mah kut chuak te ning kan fale kan zohmi hna le kan unau kan chungkhar nih a ka fa ka zoh piak ko tiah timi kan fale mongphu kan pekmi hna hmenh khi mah hmenh khi kan pek cio cio hna hmenh ah khan feeling aa dang. Atu ah a vun chimmi bantuk in khan mah bantuk in khan mipi nih zei bantuk a si zong ah hi ramrian a ṭuanmi kan u le kan ṭa le he mipi nih dirkamh hrimhrim a haumi an si. Atunai a tlamtling tuk in a vun chim i tampi zong kai min khan ka vun nolh ti le lo. Mah ca cun tuan deuh i ka vun chim bantuk in khan tuzan ah bul ca lawng si loin rian a ṭuanmi caah ram caah ka hlu duh ko ka pe duh ko tiah a timi kha hika rungtlang ah hin kan zil number 704 794 7628 ma khan rak zil khawh zungzal kan si. Bawmhnak rak pek khawh zungzal kan si tiah timi te kha hika hmun in ka vun chim chap duh. Tampi ka lawm. Putluang sin na caan ka vun pek ṭhan. Siseh kan i lawm. He tuzaan bantuk he tuzaan bantuk lawng si lo atu lio ahcun hmun kip ah thawngpang ngeih awk khi media tam tuk ca khan culak te ah hika theng tein hi Zoom in a rak kan ṭhutpitu seu cun mipi hika hmun theng te ah Hakha CDF ralkap hna kan dirkamhnak hna kan rak langhtermi cio te khi bulnak zong a ngaihchiatnak zong tha kan pek hna bantuk a si bantukin tunai ah kan vun chim la kan nolh lengmang dingmi cu tuzan cu ngaihchiat hrawmpinak bulpi bulnak tuah a si cah khan nan zaang hlei nan vun cawi rivin kan cawi piak rih ko ti kha vun nolh ka duh. E Pu Fung kha caan kan vun pek tak lai amah nih bia hal a duhmi a vun hal lama dih in a Christian nih khan zaangfah tein hla dang si loin tunai tuan deuh na kan sak piak mi Lalpipa nih a phuahmi te kha van kan sak piak ṭhan dingin a kan von in kan von sawm lai amah hlan te khan Pu Fung nih khan biahal na duhmi siseh a caan zeimawzat von la ve dingin nang ka von in sawm. Siseh, putluang caan na vun ka pek ve ṭhan ka lawm. E Christian Christian Canada le Christian USA kan ti lai maw? Natein aa van i dang ko. Ani khi cu a phun min te kha a ṭial ko e. Christian Khenglawt tiah ṭial ko nan van i dang deuh ṭhiam. E zei paoh si ah nangmah nih ca na kan kuat te kha kan hmuh ko. Caan tam tuk ka ngei lo timi kha na vun kan thanh ko e. Khati te khan fiang tein na vun kan thanh mi cung khan kan i lawm i atu i ka hin kan host nih hlasaknak caan an vun pek i mah hnu in nangmah naa menh ti lo khan cun caan hal ciami a si ko caah khan nangmah te khan na withdraw kho te ko timi kha te kan vun in theihthiam te ko lai timi mah balte na vun pek khawh le law ko ah khan cun kan dong tiang kha cu rak kan ṭhutpi hram ti kha cu kan duh i cucu nangmah nih caan kha rak kan zohpiak te ti kha a hlan kan in vun in chim cia ka vun duhmi si. E kan ralbawi hna biahalnak ka vun tuah hlan te khan hiti hin keimah nih comment bantuk maw zei bantuk in maw vun chim ka vun duh ve i tunai kan ralbawi pakhat simi ka hin C2CC nih a vun chimmi chung i pakhat te keimah zong nih ka rak teh bal ve mi cu Thih a ṭih lomi hi ahohmanh kan um lo timi kha cu a fiangmi si. Thih a ṭih lo bak zaza ka ṭih lo timi kha cu keimah pumpak zong in doctor he vaa piah i a hmaan lomi man si hnga ti zong khi a vun ka ruahter ngai. Ṭih lomi cu kan um bak lo. Cucu a fiangmi si. E mah zawn te ah zeitindah kei nih ka feel ti si ahcun nupi kan ngeih hlan le nupi ngeih hnu hmanh ah khin kan lungthin ca a dang bak. E atu ah kan ralbawi hna pahnih a si pakhat cu innchung ka ngei rih lo ti i pakhat kha innchung ka ngei cang a ti i makha pahnih zoh hmanh ah khan an lungthin chungin an feel ning kha aa dang hrim timi cu keimah i ka rak feel bakmi a si ve caah khan ka vun chim duhmi zawn te cu cu si. Nupi ngeih hlan ah single a simi nih cun a ralchiami chung zong in kan ral cu a ṭha deuh lai ti khi ka zumhmi si i kan hnulei kan zoh tikah zeihmanh um ti lo, tlai dingmi kan ngei ti lo. I ralram kal vun ti hmanh ah khin ralram tu ah kan i nuam deuh, kan zalong deuh. Ralram in kan kiar in no ṭan ah ti si cun zeidah kan tuah? Lo aa pe in ti, phet in ti, cu a khan ti, makha tlangval deuh pawl kha tam deuh in fial an si caan a har bak. I ka bia tam tuk ka pial sual lai caah khan cucaah cun kan ralkap hna nih tuzaan ah nan vun chimmi tete hin mipi nih fak deuh khun in vun ruat hna usih tiah ka vun duhmi cu. Tuzaan ah hin kan hal hna caah an chim a si, an chim tuk lem lai lo. Ral nan ṭuannak ah zei nih dah an dawnh khan tiah kan hal hna caah khan anmah bak nih lungthiang tein a dawnkkhangtu tete kha an van chim bak ve. Cucu an nupi le zong a si men lai, an fale zong an si men lai. Cun an fale i education ti fimthiamnak lei, cawnnak lei ding zong ah a si ko lai. A dangdang tampi um lai. Natein tuzaan ah a hrut nih a fim chim ti bang vun i thar chuah do hna usih tiah keimah nih ka vun duhmi cu kan ralkap hna nih pasal ka tla ṭem ka biakam le ka tla ṭem an ti i bia an i khiah bak i kum li chung an nunnak an pek i an nunnak an phah bak i an kalpi i tuni ah kei nih kan chim lo ding bak tiah ka ruahmi cu an ralchiat le an ralṭhat kha chim ding um lo tiah ka ruah. An ṭih zongah ṭih lo zongah an tuahmi thil a sunglawi tukmi an nunnak bak an pek ko. Pakhatnak. A pahnihnak ah an ṭih pek ṭih lo pek an nun an zuam ti pek zuam ti lo pek ah atu kum li chung tiang an rian an ṭuan ko. An tlinh cu an tlinh dih lo kho men. Cu rualrual cun a pathumnak ah nu le pa chungkhar kaltakmi tam deuh cu an si hna. An kaltak bak hna. Cucu pathum kaltak hmanh cun zeitluk in dah nang kei kan kaltak kho lai ma tu ah. Kan rian te keimah tel in kan rian le USA ram hmanh kan khua kan ram si lo hmanh cu dawkaw kan kaltak khawh lo i Laitlang ah cun an hmunhma hmanh cun kan va kal khawh lo cu. Cucu nunnak he aa hlat tuk rihmi si. Chawva he innchungkhar he aa hlat tuk rihmi si. I ka bia sau lai caah tuzan caan ah hin nunnak a pe cangmi kan ralkap hna kong tampi chim ding a um lo, ruah ding um lo. Kan ruah dingmi kan chim dingmi cu kan ralkap hna nih an chim lengmang. Nan fale nan naule nih kan nunnak kan pek i kan ram caah kan dir bantukin nannih nih nan nunnak pek har lo nan chawva rak kan pe u ti bak in challenge a kan tuah lengmang mi a si. A liam cia i bia an chimmi kan hna caam peng seh. Kan nunnak kan pek caah chawva in hriamtlaihnak ca tangka rak kan pek ti kha si ko. Cucu ṭhek a kan lak ti zong ti khawh si, a zei bantuk i a kan lak a kan hal zong siseh, cucu tuzan caan ah nunnak a pemi hna kan fale caah an nunnak bak an pek i tuzan i kan pekmi chawva nih an nunnak a caw kho lai lo, an innchungkhar khar i an cingla rualchan zong an mitthli cu a hnawt kho hna lai lo. Si hmanh sehlaw pakhat le pakhat respect, pakhat le pakhat kan i theihpinak, pakhat le pakhat kan i upatnak, ral kan do ṭi, dothlennak kan tuah ṭi timi i hrawm khi rakaw a biapi tukmi cu si ko. Khakha lungrualnak timi teinak lei ah a kan kalpi ding cu si. Cucaah tuzan ah bulnak caah siseh, cun hmailei atu ra lai dingmi zarhpi zan zong kan au rih lai, kan chim rih lai, kan rel rih lai. Kan dai lai lo. Cucu kan nih zong nih kan thiam ruang le kan ṭhat ruangah, kan fel ruangah si loin kan rian ti bak i kan i khinh i kan lu cungah kan i khinh ve mi rian caah tuni tiangah mipi nih na kan ceihphai, na kan soisel, natein kan khiar lo, kan i theihter lo. Fak do in vun chim rih si cun kan hnulei ah Pukep nih biahram a domh i a chimmi pakhat kha tuzan ah vun nolh ṭhan ka duh. Laimi nih volunteer timi hi zei tiin dah kan i pian ning si? I kei ka pian ning cu man pek loin mah rian bak ah i ruah i ṭuan i khinh kan i khinh si ahcun kan i khinh chung paoh kha kan rian kha kan tlamtlinh ni si. Kan i menh le menh lo le caan kan ngeih le ngeih lo kha i donhkhanter ding a si lo timi kha volunteer nih rian nih a sawhmi cu si rua ti ka ruah i kan i menh lo caan ahcun kan si khawh ti lo caan ahcun i pek lo le law kha a ṭha. Cucu kan chimmi ruangah aa pe kho lomi kha nan i pek lo ruangah tiah kan in ti hna lo kan in ti duhnak hna si loin kan ti duhnak hna si loin volunteer timi hi kan ka in kan chim tikah a sullam zong i piang hna usih law kan i khin rawraw hnu cun men le men lo khom ti lo. Kan hnulei a sia peng zong nih a vun hrilhfiah cang kha Satan ah a uan ṭhan ti kha si. Men lo bakin rian hlei i khinh i ṭuan kha si. Ka menh tikah ka ṭuan lai i ka ngaih tikah ka ṭuan lai i caan ka ngaih le ka pek lai ka ngaih lo le ka pek lo kha kha volunteer rian zong si lo i zaanghlei cawi rian zong a si lo. Cucaah cun mipi hna nih i piang rih hna usih tuzan ah vun chim ka duh i cu vial cu siseh law ka hin vun hal kan duh i lian lian kha kan vun hal lai i ka hin kan ralbawi lian lian kha e atu lio ah nunnak an pek i tuzan ah tlang kan au i bul pek ding in kan au. Cucu kannih lenglei ramleng lei in kan au tikah hin hmual a ngei lo i nanmah a hmunhma um bakmi nih nan chim nan relmi hi hmual zong a ngei i cun mipi hna zongah a lut kho deuh lai tiah tuzan ah nan mitkuh vuai loin dei ma dei loin nan tho i ka i nan rak ṭhutnak a ruang hi si. Cucu tutan i kan aupimi si. I nangmah nih tah tunai zongah bia pakhat kan ralkap hna nih nan rak chim lengmang mi kan nunnak kan pek tangka rak kan pe u meithal rak kan cawk piak u ti kha na kan hauh lengmang mi si. Cu ve bantukin tutan nunnak a pemi hna kan ralkap hna charchan in mipi sinah zei bantuk dah challenge tuah na kan duhmi um? Zei bantuk biacah dah na kan duhmi um? Ralṭha tein i hmaikhah lonak nih hin thil kan tuah dingmi tampi a hrawh tawn i cucu tliang ko tliang ko tein vun kan chimpiak dingin zalo upatnak han lian khan vun sawm. Siseh Pu Fung ka lawm. Tutan ah 2021 ah Min Aung Hlaing nih ana ting i te tu he kum li nak bak si tu ni he kan i ca tu ni kum li nak bak si cu chung ah cun hlan lio deuh ahcun kanmah le kan cingla rualchan ca le kan chungkhar ca lawng te ah tangka nan kua nan thawh cio i Hakha rak chiat a rak rawh lio ah khan nan rak thawhmi cu zeimawzat cu um. Sinatein atu cu ana ting si i tapaih kan hmauh i cucun tapaih kan hmauh i cu hnu in cun ramtang hriamtlaih tiang a chuak. Cucu hriamtlaih tiang a chuahmi chungah cun kanmah ramchung lawng cu kan i zoh khawh lo caah ramleng in na kan dirpi i hihi ramleng na kan dirpi mi hi na rian bak si ve timi kha vun chim ta ka duh. Atu ah Hakha khuachung i inn a bunhmi vialte hi dollar thlakhat a sawm nga cio tho law Hakha CDF nih kan ei cawk lai lo pakhat cun hriam tampi kan i zalh khawh lai timi te kha vun chim ta ka vun duhmi si. Hakha ah zei khua zei khua kan ti lo. Na umnak hmun cu na khua si. Na nu na pa an umnak na unau an umnak vialte atu ah unau um lomi a nupa um lomi hmanh nih chaw le va an thawh lio caan hin nang na u na nau na nu le an um lio ah vai thawh duh loin hnulei a nai tawn lengmang cun na thluachuah a pit sual lai timi te ka vun chim ta ka duh. Na thawh ding na rian bak si. Atu hin pumpak ca ho hmanh rian ral kan tu lo. Pumpak ca ho hmanh kan tuah mim lo. Tuni kan tuahmi kan rian cu kan Chin rampi ca le kan Laitlangpi ca le kan khua kan ram kum sawm si le kum nga chung Kawl ralkap nih a kan ukmi vialte hi dih ve cang seh. Vai tai ve cang usih law kanmah tein uk cang usih ti kha pakhatnak vun chim ta ka vun duhmi si. Nai tal ve lo sual ahcun na caah a ṭha lo sual lai i na tlun te tikah maw biachim awk na ngei sual lai lo ti kha vun chim ta ka duh. Cu lawng si loin keimah ka siangkaiṭi ka hawile vialte hna a hnu le ai dup cuahmah mi uico meibek matung aa dupmi vialte kha nan rak tlun tik ka hma na kan khap te le ma na khua na ram hi hmai na khap te le ma sunglawi tuk dong na tlung ngam te lai lo tlun nai timh hmanh ah cucaah cun thawh na duh le duh lo kha si thlakhat ah thong som nga dollar som nga thawh hi a har in ka ka chia lo e atu ah nan ni hlo pawl cu ka vun zoh cio hna tikah Manabia company a tuam cu thong li thong nga hrawng nan ei ko i nan vei cu a tampi ko na te som nga te na duh le duh lo kha si ko cucaah cun hihi kan raltuknak hi pumpak ta si lo kan khua kan ram Chin miphun Lai miphun vialte nih kan raltuknak si caah a si khawh chungin na kut rak samh ve a thi cangmi hna ca zong siseh a ra rih laimi ca zong siseh kan ralkap hna hi rawl thaw deuh zong ei hna seh meithal ṭha deuh zong i tlaih hna seh kuan tam deuh zong hmang hna usih law teinak hi kan hmuh lai i cun lennaci a ngan deuh zong atu hi Hakha luhnak dingah kan herh ko caah cun ting a thong leng bak si lennaci pawl hi khikhi zong khi khua pakhat hrawng nih maw sang pakhat hrawng nih maw rak kan timhtuah piak tuah law ṭa-inn pawl a bauh khomi cawk ding hi tu hi kan tuaktan cuahmah lio si timi te kha vun chim chih ta ka vun duhmi si tampi kai lo tlamtling matling lo dik fung Siseh, tlam cu tling deuh lo. Ṭha ṭha tling. I kan vun hal chap lai i Bul ca i kan aumi a si natein bul cu khuazei in dah a thawk ti cu dothlennak in aa thawk i dothlennak in a kal i thih le lonak a kal i cuticun a kalmi si. Aa tlai dih. Dothlennak a hram aa thawk in thih le lo aa thawk cia. I cucu dothlennak timi cu si i tuzan ah kan duh zongah duh lo zongah kan fale kan tule Cun ralhriam a tlai lo na tein ralhrang nih an thahmi hna kan unau chungkhat zong kanmah zong kan um cio ko hna. Tampi i intuarmi kan tampi. Tam deuh cu kan intuar dih. I khakha ka chim duhmi taktak a puai cu tuzan ah a pahnihnak i vun hal kan vun duhmi cu atu Kan zoh hna tikah keimah pumpak in ralhrang kanmah kan ṭuan lio hrawng ralhrang tluk hmanh in nan i hruk eihmi hi kan in tuahpiak kho hna lo timi kha keimah nih ka hmuhmi si. I ka peh si ahcun keimah nih khan a phi kha chuah cia si lai caah khan atu ah khin uh, Mah le ramdang i ummi chungkhat unau nih zalhpiakmi angki, uniform, te keden, boots pawl khi pawl khi chim loin CDF Hakha peng North America support nak in cawkpiakmi thilri hi ralkap pakhat nih uniform kum khat ah zunzut dan an tin. Keden tah tuah zat dan an tin. Hmawca tah tuah zat dan an tin. Mah ti ka ti khan cun na vun tlaih khawh dih lai. Hi cucu te cu mipi sinah vun langhter law thinhunnak in siloin cun a lo siloin nan herhnak zawn te kha vun highlight i vun lang seh ti kha tuzan ah kei min hal tuah ka vun duhmi si. Cucu vun let ding cun kan vun sawm ṭhan i Uh, mah di khan Christian kha vun i tim tuah law update tuah ding tete vun um pah i mi hi bel lehnak a vun dih khan nangmah rak i tenh colh ding khan kan vun sawm i uh, ka hin C3CC kha cu ka hin putluang zong um rih ko ca amah nih a ṭha ti ning khan biahalnak rak tuah te lai i Sorry si. Kan vun hal dih khan update si loin uh, ka hin hlasak kha kan vun sawm i te hlasaknak kha a vun i tel dih i Christian Canada dih tu khan Christian Khenglawt tu nih khan update khan na vun peh chih lai i cu update a dih hnu cun Pu Siang uh, ka hin Pu Tluang Sen ama caan kha a herh ning khan vun kan chawnh piak ṭhan te law. Siseh, Lian Lian, tu kan vun halmi vun leh ding kan sawm. Siseh, fung kai lawm. I Hakha CDF nih uniform North America nih na kan cawk piak mi hi atu tiang kan sin a phan mi hi vui hnih lawng si rih, zun hnih lawng si rih. I kum li chungah uh, vui hnih na kan cawk piak cang ti kha vun chim chih ta ka vun duh mi si i a vui uh, CIC cung he zun khat tete cio nan rak rak kan cawk piak cu he cun mah kha cu ralkap pitin di a si lo ca khan zun hnih lawng si e tu he na kan cawk piak mi he a kan phaw rih lo mai he cun zun thum se lai a kan phawt rih lo ca ka chim lo mu i cucaah cun uh, zun hnih si e kum li chungah a kan phawt rih lo ca zun hnih hi cu a vun tlawm ngai. Ya ti cun kanmah te cio zong hin kan i cawk cio hna i kumandu zong kan i kan i kan i kumandu kho lo zeicah ti cun hmunkhat te kan duhmi zong kha a khah lo tikah mana bia kha CDF nih a kan cawk piak ahcun kan duh maw duh lo zong a yawng ai khat dih. Mana bia pumpak cawkmi cu topa te ngai deuh mi ṭha deuh mi kan i cawk ngai deuh lo mi chia deuh mi kan i cawk tial reng rung khin kan um dih hna i cu chungah cun vi hnih na kan cawk piak cang i atu hi a phan cang rua ka ti a vui thumnak se lai tutan hi cu a ṭha ngai ti thawng kan theih i kan i lawm taktak timi te kha vun chim chih ta ka duh tampi ka lawm. Siseh, ta vun i tenh ṭhan lai. Zeiruang ti ahcun a bia kha a bul ten in a kal sual lai i. North America sport team ah pengtlang tam taktak nih tangka tampi tam deuh thawmi kan um, tlawm deuh thawmi kan um. I zeiruang dah uniform kha khatiang lawng kha a cawk khawh timi kha a dang tangka tah kha zeidah um ti kha question um khomi si mipi nan i laklawh nak hnga ding caah. Hruk ei lei kan kalpi lai vun ti le zanthong lei hriam lei ah chanbau. Cucaah kan ralkap hna nih an rak chimmi cu hriamtu hi rak kan tuahpiak deuh ko u. Angki tu cu kan re theih veve cu ti kha an rak chimmi si. Tuzan ah mah kha ka hal duh hnawhchannak a phi cu nangmah keimah kan thawhmi hi a tlawm tuk rih. An i zohpha lo. Ralkap pakhat institution pi at kan ṭhawnter ding a si ahcun pakhatnak bik ah hruk ei eidin hruk ei zong cu an kal ah a ṭet ti he ruah he zei he a kal tikah a ṭet a tlek. Mah hnu ahcun zei rih kuan zanthong a herh peng. Zanthong zong cu ral i do tikah refill peng a hau. Cucaah cun a tawinak kan chim ahcun nan thawhmi kan thawhmi a tlawm. Tu ruangah cun kan ralkap hna hi kan zoh kho hna lo ma mah leng in thazaang kan chuah kho lo ma timi te tu kha ka bia ka vun chim duhmi si law e tampi ka lawm i ka hin Christian Canada kha hlasak ding kan vun in sawm i mah a vun dih khan Christian Khenglawt nih update tuah lai i cuticun amah nih Pu Tluang sin ah maw caan kha vun kan chanh piak ṭhan te lai siseh cucu hla sa ding in Christian Canada kha upatnak kha kan in sawm. Pu Tluang i chimmi kha chunmang ti kha si maw? Lalpi hla, Lalpi pa hla kha si ko ti. Okay, Tunai in vun sakmi kha, hramthawk in vun sakmi kha. A hramthawk i sakmi kha maw? Si ko lo me Pu Tluang. Oh, hramthawk in kan sak piak mi kha si. Okay, okay. Rak kawl ṭhan la. Lalpi pa fung hnih na ngei rua eh, na vun chim dan cun. A Lalpi pa i fung thum hrawng ka nei le. Oh, Okay, ka thei ko aw. Ka hmu cang hi. Mm, sorry si hi. Ka chiahnak ka rak thei ti hoi ṭhan lo cu. Uh, okay, ka hmu ka hmu ṭhan cang. Sorry bak si. Hi vawlei caan tawite kan nun chungah chungkhar rual tling in kan leng. Lawmnak le nuamnak in kan len lio ah ngaihchiatnak nih nun a den. Chungkhar rual tling in kan nuam kho ti lo. Dawtmi nang na liam hnu cun kan nun caan tlei in khir kho ti ai lo. Dai tein i din cang law. Na rual hawi. cu kan lungsia rem kho ti lo. Kan mitthlam ah na cuang zungzal, nang zawn ngai in kan uai ṭheo. Rauthla tal in rung kan hnem hram ko law, nang zawn ngai tuar thiam ding in vanram nuam tu in kan dong ti ai lo. Liamcia hawikom cheukhat he dam lo le nun har in um caan zongah nu le pa u le nau hna lungsia rem lo ai rih lai tiin mithmai pa ning an na pau. Khrihfabu zatlang rianṭuan caan zongah chuahlam kawl lo in na ṭuan. Nang nun dong tiangin na zaanghlei na cawi, hawikom rual zohchun awkin. Na rual hawi chungkhar cu kan lungsia rem kho ti lo. Kan mitthlam ah na cuang zungzal, nang zawn ngai in kan uai ṭheo. Rauthla tal in rung kan hnem hram ko law, nang zawn ngai tuar thiam ding in vanram nuam tu in kan dong ti ai lo. Liamcia hawikom cheukhat he. Innchungkhar eidin le len caan zongah na muitlam leng kho ti lo. Zatlang lam len caan le pum caan zongah na ṭhutnak hmun aa lawm cang. Na mithmai hmuh khawh a si ti ai lo. Dawtmi nang na liam hnu cun kan thinlung ah na caam zungzal ko. Chungkhar hawikom lungthin ah na rual hawi chungkhar cu. Kai lawm ka oh, ka chuah a herh cang len atu Steven Lian siseh anan zaten B4C 3 ti hi kawi kung lo ngai len amin ka thei ka rak phil cu anan zate cu han ka lo ngai putluang a he cun Christy he pukip mo pukip nin nan zate in pufung kha cu message ka kuat peng le kha ka lungawi ngai nan herh tik poah ah khan mi rak chim ko a dih tiang ka um kho lo khal len ka rak ready ping ti kha ka rak chim si ka rak chuah ta ko la mu kha mang mang tha ko. Okay, siseh remrem pa kha good night. Okay. Good night, good night ule. Christian nangmah vun pe. Okay, ka lei in hin hla kan sak piak e ka khan tunai ma na rak chim cang ko e cung a lunglawmhnak tampi kan ngei. An nih kha cu atunai hla a sakmi a hla sakmi mah a hla a ngai e a lung a hnau lomi kha cu zeitik hmanh a ṭah a hmang lomi kan si men lai te ka ruah keimah sining ka vun ruah ah khan atunai a vun sak pa zong khan vikhat na a sak khan ṭha tein ka ngaih cang mah hlan zong khan mah hla kha cu ka hei ngaih cang e veikhat ngaihchia tuk si lung zong a kuai tuk ma cun a sa tu hrimhrim zong kha a thiam tuk te ti kha vun chim chap ka duh e atu update ka rak tuah hnga mi he atu nai kha a cunglei Ngun Hnin Thang $20 tiang kha update ka rak tuah i pahlei khatnak in update ka rak tuah le zabiak $50 ka hin Canada lei in Canada lei tangka in a si rua te ka ruah ka vun palh ma dik. Zeilo khan zabiak lian si a tang i group te kan vun tial mi khan vun kan update piak lo zabiak kha mah khan aa tel ṭhiam te zapin Canada si lai. Okay, ka lawm. Canada lei tiang in khan atu tiang bul a rak chuakmi kha Canada tangka Canada lei dollar lawng te khan a rak si i amah Pu Zabiak Lian Canada in $50, Pi Dawt Khun Canada in $50, Pu Cung Lian Thawng $50, Reverend Johnny Tial Oi 50, Leng Desi Ngun $50, Reverend Ceu Ceu Hrin $50, Pi Fam Hliang $50. Mah khakha Canada lei in bul a rak chuakmi si. Hi bantuk in nan umnak hmun cio in kut nan rak samhmi cungah ngaihchiatnak a tongmi hna hnemhnak ca dingah tiah tiin kut a rak samhmi hna nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Mah din cun ka hin ka vun nolh ṭhan ko le i kan vun nolh lengmang mi kha si. Putluang zong nih vun nolh lengmang kei zong nih ka vun nolh chih rih ko le i tuzan ah hin mi ngaihchiatnak kan hnemhnak ah hin kan chawva $50 nih hin mi lungthin a va hnemhmi hi zeitluk in dah kan caah thluachuah a si tiah timi zong kha vun nolh chap ṭhan ka duh. Tuan deuh ah ka chimmi bantukin $50 theng zong kha a hau lo. Nazi pakhat kan ni hlawh fang hlei nga in fangkul karlak hi cu a hau paoh nih kan earn dih ciomi si maka hin cun kan ni hlawh he mah ca khan na nazi pakhat ni hlawh ti kha hika hmun a ngaihchiatnak a tongmi hna hnemh ding in na chawva rak chuah ve rih ko tiah ka vun nolh chap duh. Mah dih in cun hika hmun in Canada lei in hi bantuk in bul zapi cung mipi sinah nan rak chuah i mi ngaihchiatnak nan hnemhnak cungah kan i lawm tuk. Pathian nih thluachuah in pe hna seh law nan ṭuan nan kawl hawlnak cio cungah a thar in thluachuah ko hna seh, ngannak in pe ko hna seh tiah timi kha vun nolh chap ṭhan ka duh. E atu cu ka hem putluang lei sin tu ah caan kan vun pek ṭhan le caan kha chau pi lak ka duh lo kei kha a ruang cu caan hi a tawi tuk ka vun nolh rih e caan a tawi tuk aho hmanh caan aa zami kan um lo bia hi kan chim ahcun chim a thiam zong aa um le chim a thiam lo zong aa um le ma cun kan chim deuh deuh si cun kan palh deuh deuh khawh fawn mah caah khan ka hin kan main host a simi putluang sin a caan kan vun pek ṭhan. Siseh kan i lawm. Tuzan ah upat tlakmi kan ralkap hna thihnak ah hla in siseh bia in kan von ṭhut tikah khin lungthin kha a fak khun te. Kei cu herh sehla atu khin suingun chawva le ramleng lei ka ti khawhmi he um hlah sehla a tlun hmanh ka tlung le ti kha kei ka thinlung cu sem. Sihmanhsehlaw keimah ka tlunnak nakin ramleng i ka si khawh tawk suingun chawva le ka caan ka pek khawhmi he ramchung caah a biapi tuk rih ti kha ka hmuh caah hin hika hmun ah hin caan a pemi ka si. Kaa manh tuk lo hrimhrim kei cu ka rianṭuannak kha chim ah khin cun khi mi cheukhat ca cun khuaruahhar khi zei ruang dah ma na tenh ti hna kha ka timi tampi nan um sihmanhsehlaw kan luatnak ding ahcun kan si khawh tawk kha van tenh ding seh siseh uh, kan ralkap lei deuh kha donghnak lei deuh kan van kal lai i midang kha uh, caan tam kan van pe ti lai lo ralkap lei deuh ah khin kan van kal cang lai i kan C3 kha van bia host ka si ca bia ha kan hal lai nangmah nih leh awk a ṭha lomi kha ka let hlah u law leh awk nanmah nan theih tawk tu nanmah nih chimphuan awk kha zat kan ngei ti kha cu nanmah nih nan theih caah khan cu vial cu vin ka let deuh ti ka pakhatnak van sawm kan duh hna. Kan sitari kan sisi kha zaangfah tein he he mipi nih kan buai lonak ding caah kan van in hal lai em. CNA le Hakha CDF an i ral an in ti hna. Eh, nan i ral ma ral lo. Mah cun ramleng sporting zong nih hin CNF, CNA he cu bawm hlah hna u. Hakha CDF lawng ah hin bawm ko u tiah hika rungtlang aunak aw nih hin hruaitu maw aho nih maw ka thei lo maw mipi aw an chung ah ka theihmi cucu takhan bia an chim tikah khan thleidannak nan ngei tiah mipi tampi chung khin a um. Cucu nanmah ram chung lei ah ralkap ah thleidannak um maw? Nan i thleidan ahcun ramleng zong kan i thleidang ve tinak si lai i nan i thleidan lo ahcun ramleng zong kan i thleidan awk si maw si lo ti kha cucu mah pahnih question te cu masu ah vin ka chim dingin sitiri kan ralkap bawi upatnak a vun sawm. Pakhatnak a vun leh kan duh cu kan i ral lo CNA he cun tu tiang ral kan tu ṭi zungzal ko te kha a tawi nak in la fiang bik le khan ka ruah i pakhatnak kha siseh cun a pahnihnak ah i entainak zong tu tiang cu um lo ah tluang te kan kal ṭi kho ko ti hi keimah ka hmuh khawh tawk si selaw mah cu biavai vuan dawh si men lai ti kha ka ruah an i si vai an i rem lo te khu cu cun CDF lawng he tha pek ding CNA le CNF hi tha pek lo ding ti hi cu a si dih ve lo tin kan min cun ka hmuh kan pahnih bawmh ṭi ding hi si ko ti khi kan min cun ka hmuh ning ti si a ruang cu miphun ca phun khat te rian kan ṭuan ṭi kho ko tu tiang kan kal ṭi kho ko ko ca hin thleidan ding cu kan si lem lo ti tu kha kai ka hmuh tawk si selaw nak in ka lo. Siseh kan i lawm mah mah bantuk bele kha kei cu ka uar kan caan he a tawi te chungah thil tam nawn kan van i hal ta lai em. Asia cun bia vai wan bia a vai wan mi kha vai wan lo lak in ser kha kan rian a si cah khan tuzan ah pakhat te van hal si ka duhmi cu AA ralkap he Hakha peng chungah an lut bel maw? An lut bel lo ahcun lut hna seh law tahchunhnak ah Falam bawmh ding zongah khoika khoika pakhat khat te khi raltuk bawmh ding zongah khin Hakha peng kha phiat hnak hna seh law kanmah ralkap lei nih a khunh piuh chiat um lai maw ti bantuk tete khe nanmah nan i ruahmi chungah chim awk a ṭhat ahcun ti khate kha nan van kan hrawmh ve lai nak kha ka van sawm. Atu tiang hi cu thawng cu vai Hakha peng in i i an an lut hi cu thawng cu kan thei lo. Kanmah san kan tlaih lo ruang zong ma si hnga. Pakhatnak. A pahnihnak tu hi cu chim awk vun leh awk ṭha deuh men lo a te kha. Siseh thil khe thil khe mipi nih kan theih ding tiang zat khe a um tawn e. Kan theih ding tiang zat leng khi mipi nih theih kan i tim tawn caah khan ti nanmah nih chim awk ṭha ṭha rih lo timi kha nanmah bak nih hika hmun ah nan van kan chimh tikah khan mipi lung zong kha a fiang. Cucaah khan kan van in halnak si kan i lawm. Siseh law a donghnak lei ah Tuzaan cu kan ralkap chungin ngaihchiat kan ṭhutpi hna zan a si caah khan zeidang zeidang pi kha va hal usih law hal ding tampi ko na khan a bik in tuzaan ah mipi tampi nih zaanghlei an van cawi bulnak tete zong an vun pek i cu hna cungah cun lawmhnak biachim na duhmi siseh thazaang pek na kan duhmi siseh mah cun Hakha he va doh ding khi Hakha doh ding khi va thawk te usih law mipi hna ramchung mipi hna khi zeidah cah na kan duh Hakha peng Hakha khua minung hna sinah zeidah cah na kan duh atu ah hin tahchunhnak ah na fian deuhnak ding ah Hakha khuachung minung khuate minung vialte ralkap ah ra lut cang u ralkap minung kan in herh hna hei ti bantuk sawmnak zong siseh cun mipi tar tarnu tarpa ca zong ah i ralrinnak maw zei maw tete a tuah a herhmi tete bantuk nangmah nih cah ruah na kan duhmi kha tuzan chungah a donghnak bantukin biacah pah in nangmah nih sau nawn zong in vun kan chim vun kan ruah ding in kan ralbawi sitiri RCC upatnak he kan vun in sawm. Siseh pakhatnak ah tuzan caan ah atu atu bantukin kan nau le a liammi a kan liamtakmi hna ngaihchiatnak he ngaihchiatnak pinak ah a rak i tel khomi nan zapi cung kan lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha hun chim ka duh i. pehzul in kan tuahpiak zungzal lo pehzul in kan telpi zungzal ko ko te kha vun chim chi ka duh. Ka hi tampi chim awk ka ngai lo thil pahnih te lawng ka chim le mipi ca pakhat nak ah ramleng ummi mipi Chinmi Chin mipi vialte ca thei hna seh ti ka duhmi cu ram ṭhatnak nan nan um cang nan phan cang zeitluk in dah ram ṭhatnak kan tla ti nan nan hngalh tuk ko bua ai tel duh lomi cu nan mak taktak ve nak si i kan ram zeitluk a ṭhat a chiat a ṭhat lo le a chiat nan theih ko mi ram ṭhatnak a phan man lomi mino hmanh nih ram tang um hriam kan tlaih in nun kan pek ko hin cun ram ṭha ummi nih hin cun nan pek nih i tel chinchin ding si ti kha vun ruat u law vun i tel tung ti kha pakhatnak vun sawm kan duh hna. A pahnihnak ah nan fale ramtang um hi kan zoh u law ti le rawl umnak hmun le hnipuan fat umnak hmun Hakha khuapi chung in a chuak in zeihmanh um lonak hmun ramtang ah kan ṭhut dir tikah ei awk din awk hnipuan fat ei ca tiang a har kan i kan i har tuk caah cucaah cun ramleng ummi kan mipi vialte he zaang hei rak cu chinchin ko kum thong ni kum 24 nang kum thong ni kum 25 hin thong chinchin zaang hei rak cu la kan telpi ko ti kha mah pathum ti kha vun chim tak vun duh mi si ka lo. Siseh a sunglawi taktak tuzing tuzaan ah caan sunglawi na vun kan pek ee. Cun ralkap ahcun nangmah bantuk kha biahal tikah mati ka theih lo cun ka thei lo chim awk ṭha lo chim awk ṭha lo ṭha a ṭhami chim mah bak kha ka uarmi si Pathian nih miphun caah in hmang seh law teinak kan phak tiang hruaitu ṭha thluachuah in pe ko seh ti kha van chim ka duh upatnak sau bik kan in pek ti zong kha van ka duh kan i lawm. Eh, uh, khi saupi bia i ruah usih law zan khuadei zong i ruah usih law a nuam hnga a nuam hnga ka ti tikah khin phun dang rel lo te nanmah he umṭi nanmah he ruahnak nanmah nan kan cheuhmi lak kha kan huam tuk ko nain khattelei ah nannih zong zing rian lakah nan si ka le kannih zong zan a si kan nazi zong a khah cio lo cah khan mipi zong nih ruah zia van kan thiam ti te kha van van ka duh hi ka kan si thu kan si si ralkap kan bawi kha bia van hal kan duh ve rih mi cu kan ralkap Hakha ralkap Hakha peng ralkap Hakha CDF he hmundang hmundang ah raltuk nan kal tikah khin phu dang nakin tam deuh ti bantuk a ruang cu khuapi bik kan si cah khin phu dang nakin a tam deuh ti bantukin kalter kan si maw silo nan kal kho maw maw aa zat ceu in maw khitikin ralkap khi i ṭhen cheu ning khi chim awk hna a ṭha maw ṭha lo a ṭhat lo khan cu a va poi lem lo ralkap lei a si cah khin khakha a khua ngan in a khua in maw nan kal tawn maw zeitindah ral kan doh tikah pengtlang dang nan kal tikah khan ral nan doh ning kha chim awk a ṭha maw ti kha pakhatnak cun in tahchunhnak ah Tidim hna kha va kah ding siseh law Hakha in Tidim ah khin va kal law van kan ralkap khi tunai tuan deuh na van chimmi na bia khan van noih pah bantuk in ka duhmi cu thih lonak pakhat khat mah ka hmun ah nan va ton ti khin mah kha bantuk a hmun ah khin maw kan ralkap nunnak a pemi hna kha nan nan tak hna maw nan tlunpi kho hna maw tlunkalnak kha tah a har maw zeitindah nan i tawlrel ning a si ti kha thih lonak kong ah tuzan cu kan ṭhut caah khan khate kha vin kan chim ṭhan ding in a kan si ṭhu kan ralkap upatnak kan van sawm. Eh, siseh tluang ka lawm. I ran ka dang nan kal tikah tikha na ka hal chan mi si eh. I Hakha CDF hi thong hnih le Hakha CDF hi kanmah Hakha peng chung si loin phundang ka dang kan kal hi vai Thantlang hi vi khat lawng kan chim na Thantlang hi tam taktak kan kal kan ralkap zong zeimawzat a kan liam tak i hmun-dang ka dang kan kalnak ah hin vai vui 70 le vui thum bak hi hmun-dang ah kan kal. Hakha CDF in vui 70 le vui thum hi Hakha peng silomi Matupi vai ke kan kalnak paoh hin Razua hei ti pawl ralkahnak paoh hin vui 70 le vui thum kan kal i kanmah Hakha peng chung siloin ka lang ka dang i kan ralkap a kan liam tak mi hi minung 14 nih a kan liam tak ve. Hakha peng chung si loin ka dang kan kahnak Thantlang hei ti, Razua hei ti, ke kan kahnak vialte ah hin, Taingen hei ti pawl kan kahnak ah hin Hakha CDF mi minung 14 nih a kan liam tak i kanmah Hakha peng chung si loin ka dang kan kahnak lawng te bang minung 93 nih a kan khawng hliamhma an tuar timi te kha kanmah Hakha ca lawng ah ral kan tu lo, hmun dang ka dang zong ah ral kan tu ko timi te kha vun chim chih ta ka vun duhmi si i i manabia Ke vai ka dang tete thimi cu kan ruak kan i phor hna i a si khawh chung in kanmah le kan ṭakhuai pawng ah maw kanmah le umnak pawng te hin vui khawh dih cu kan i zuam nain biturin kan naupa belte Thlantlang thimi kha atu tiang a ruak kan la kho lo timi te kha a tawifiannak vun chim chih ta ka vun duhmi si tluang tampi ka lawm. Siseh kan i lawm. Ruak lak khawh lo dirhmun te hna bia kan van theih ah khin kei cu ka chim ka nolh zungzal dingmi cu kan nunnak nih khin a celh tawn lo. Cucaah cun kan nunnak nih a celh lomi kan lungfahnak he ramleng nih cun kan tuah khawhmi cu phaisa pek lawng a si. Kan i phaphei kan ṭhut bu ah hiti chimrel sisawh a chim thiam ngai i pek ṭung lonak cun chim set lo pek kha kan miphun nih a kan harhmi le a kan challenge mi cu si a kan zuamcawhmi si. Cucaah cun Hakha peng vialte a bik in number one Hakha atu Hakha dohnak ding caah zei ruang dah hika hmun hin kan au le thawng kan thanh zungzal ti si cun Hakha kan lak khawhnak ding caah zaanghlei cawi usih ti kha a si ko a fawinak in thawhnak he mi a peng a phunphun ah in kan tuah an kan tuk leng ah hika hmun bak ah hin zaanghlei cawi rih usih ti kha a bik in kan au mi kan phut mi si ko. A zeidang kan in hal hna lo, na ruahnak kan in hal lo, na zeidang zeidang kha hnahnawh kan in pe bak lo, na suingun na chawva te kha rak kan telpi ve ti kha a bik in kan in hal mi cu si ko. E um kan ralkap kha ka von hal hlan te khan tuzan kha a donghnak le keimah nih tuzan nan thawhmi update keimah nih ka tuah lai. A hram thawk in nan pekmi kha zuat lei in nan von pekmi kha Pu Fung Hmung dollar 50, Ṭuan Cem dollar 50, Tluang Hnin dollar 50, Sailo Zung Hnin dollar 50, Siang Kung dollar 50, Ṭial Peng Ṭial Pen dollar 50, Bualte dollar 50, Bawitling dollar 50, Lunghnam. Oh, mah hi zawn te hin Tluang ta chun ah tluang hnin hniar lawi ka ti lo cun tluang hnin kha khuadang an rak tam tuk. Mah ca khan na khua tete na van ṭial khawhmi kha a sunglawi chinchin. A ṭha tuk ti zong kha van nolh chih ka duh. Khua nan van kan ṭial piak chih ca kan i lawm. I zahpi hlah usih. Kan khua langhter ko usih. Haka peng khuika peng kan si langhter ko usih ti kha van nolh ka duh. Cun David dollar 50 ka oi min in a rak lutmi si. Ngun Hnin Thang dollar 20, Peng Zalian dollar 50, Seattle, Tawk Thang dollar 70, Tin Cung Thang dollar 100, Cawn Tluang Za Thang, Cawn Tluang Za Thang he kanmah Hakha peng ah EC upa zong a kim kip ah kan dirpi zungzal mi si. Kanmah USA ah atu kan umnak ah hin Healthy Sushi company a kan ngeihpiaktu Hakha peng ah kan i bochan bakmi pakhat a vong si ve. A cungah kan i lawm tuk. A lam kip in a kan tonpi a kan dirpi zungzal nak cungah a dang vialte zong kha nan sining kha nan peknak cungah cun kan i lawm, kan i khat dih ko nain a hlei in ka van chim ka duhmi cu he bantukin company a kan ngeihpiakmi kha a lak a si lo zia kha a dang mirum zong nih mingei zong nih vun cawn awkah khan tawite thazaang vun pek le vun chim chap ka duh. Cun Canada lei in atu tiang ah bulnak a chuakmi Pu Za Biak Lian dollar 50 he he Canada phaisa si lai. Pi Dawt Khun dollar 50, Pu Dawt Lian Thawng dollar 50, Reverend Johnny Tial Oi dollar 50, Leng Daisy Ngun dollar 50, Reverend Ceu Hrin dollar 50, Pi Fam Hliang dollar 50, Pi Sung Cin Sung Cin Par dollar 50. Kan i lawm tuk hringhran tuzan ah ngaihchiatnak nan langhtermi he a lak a si lai lo, a lak a si hrimhrim lo. Kan in dirpi ko hna nan thisen he okay a lak a si lo, kan ramleng zong kan in dirpi ko hna ti nan van chim. Atu zan lawng si lo, zarhpi zan zong an rak kan rak ṭhu rih lai. Hihi zan hnih tu zan le tu zarh zarhpi zan kha hi bulnak ca kan rak au lai ca khan zaanghlei van cawi ko hna usi ti te kha van nawl le van chim ka duh. Nan zapi te cung kan i lawm tuk ti zong kha van chim le van ka duh. Siseh law kan C3 kan C2 CC kha a donghnak lei ah van hal kan duhmi cu tuzan ka chim cang bangin bia tampi bia dangpi van hal awk kha ṭhat lo cah khan kanmah Hakha peng nih kan thazaang khi ramchung lei thazaang khi phaisa thazaang in a kan bawmmi an um ve maw? An min chim awk a ṭha lo a hau lo e. a kan bawm ve maw? Cun mipi nih hin tah eidin lei zeidang lei he tah an in bawm ve hna maw? An in dirkamh ve hna maw? Asiloah ramleng lei he dirkamhnak lawng pakhat ah nan hmanmi le nan thazaang a si ko ram chung lei ah. Cun an in dirpi hna dan naa lungsi maw? Naa lungsi lo cun sawm deuh na kan duhmi kha van kan sawm law cun in ramleng ah tuzaan ah update kan van tuahmi khan van theih bantukin lawmhnak biachim siseh biacah na kan duhmi cun he he kan herh ti bantuk chim na kan duhmi kha a donghnak biacah bantukin van kan chim van kan ruah dingin kan C2 kan CC kan ralbawi Lian Lian upatnak he kan vun in sawm. Siseh, tluang kai lawm. Atu bul ca tiah chawva a kut a samhmi vialte nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa tu nih nan rianṭuannak cu thluachuahnak an pe cio ko hna seh ti kha vun chim chih ta ka vun duhmi si. Cu lawng si lo hmanh in ka hin kan pastor kan reverend tiangin bul nan rak pekmi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei nan dihlak cung lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha vun chim chih ta kan vun duhmi si. I atu tiang cu aho paoh nih na kan dirpi atu ah hin kan umnak pawng hrawng siseh ka kip in ai thing te maw piat te maw tiin a kan dirpi ngai coffee te in maw a lam kip in a kan dirpi cuahmah a kan dirpi mi a kan dawmi tu hi a kan daw i cheukhat hi a hna aa chehmi tu an hi cheh lawlaw khi an si i cu cungah cun kan lungfim hna usih a kan daw ciami cung zong nih kei cu nikum ah pei ka pek cang kha tu pei ka pek cang kha ti lungput ngei lo tein khan a pek pei a hau peng rih hi kan ram kan tei rih lo hi ta ti lungput ngei tein pek duhnak lungthin ngei chih hna usih ti kha vun chim chih ta ka duh. Cu lawng si loin a pek zong pe bal bak rih lomi vai a hnulei ai thup lamang mi ca zongah vun chim ta ka duhmi cu hihi khualaram bawipa ca kan pek zong siseh khualaram miphun ca kan pek mi kan bawmh khi aho aa lawm lo a petu kanmah kan i lawm ti kha vun chim chih ta ka vun duhmi si i na thilrit lai atu kum li chung dothlennak cungah USA ummi si hna seh ram thumnak ram hnihnak ummi vai ah Laitlang chung ummi vialte na lungthin tal le thlacamnak tal naa tel lo cu na lung na lun a rit bak lai tiah ka zumh bak khualram dawtnak taktak na ngeih lo bia khi a si ko lai cucaah cun a pe cangmi vialte cung zong ah lungdong lo tein ram kan tei hlan kha pek khawh i zuam hna usih law cu dih hnu in a pe rih lomi zong kha atu tein i thok cio hna usih ti kha vun chim chih ta ka duhmi si tampi kai lawm. Kan i lawm tuk hringhran tu bak te kha a pu Van Ceu Hnin zong nih keimah sinah bulnak kha dollar 50 van rawn ve. Kan i lawm tuk tuzan ah tuzan hi media tampi chungah hika hmun ah kan ṭhutpi mi kut put te ha kan ṭhutpi mi nan cung kan i lawm tuk ti kha ka van nolh duh e. Cun hika kan ralbawi nan pahnih cung kan i lawm tuk ti kha van chim ka duh. Kan Christian he a donghnak ah hla a kan sak piak lai e mah cucun kan caan kan dihter lai bia kan chim ti lai lo mongṭha kan i lawm ti nak khan amah nih hla a van kan sak piak lai cucun tuzan kan caan kan program te kan vun up te lai hika hmun ah kan pu le pu Fung zong siseh pu Kep zong siseh caan vun pek le bia van hal leng kan duh ve hna natein tuzan kan caan a vung dih cah khan hmailei tuah caan ṭha kan ser piak te seh law hot le a dang caan khi vun pek kan duh ko hna na vun kan theithiam ti zong khan mah cung zongah lawmhnak biachim pah in le cun Christian a van sak karlak te khan hi kan pu le pahnih he an kum upa ngaimi kha a lo cang na ti kan miphun caan thinlung pu kha nangmah le keimah nak khan a no deuh a ṭhawng deuh cucu ka hmuh hna cuman ka thazaang tuk an si mah amah he a fe zong an fe tuk cucu amah bantuk pa le ngeih he mi van ṭha tuk kan si ti zong kha hika hmun Hakha peng vialte van cah kan duh dih hna cucaah cun peng dang zong nih kan pa le bantuk mi thinsau le mi miphun a dirkamhtu minung kan ngei mi van ṭha tuk kan si ti kha van chim ka duh Christian a van i ready cang caah khan tuzan a kan ṭhutpi mi a donghnak ah hla tein kan rak khar lai kan tuah bal lomi te si cah khan hihi a hla bia te a aw an le miphun caah a siherhnak a thinlung put te he lungthin tak tein rak ngai ding in le Christian hla vun kan sak piak ding upatnak he kan vun sawm. U tlawng ka lawm. Atu ka rak sak mi hla he tial uk si ko lawm kha sa tu kha. Mah nih khan sak e zapi nih cun kan rak thiam tuk ngai lai. Mah di in cun hi vawlei kan nun caan tiah ti si. Tuzan caan ah hi bantuk in ngaihchiatnak a tongmi hna nan fapa le cungah an ruak cungah nan ṭahnak siseh mipi nih nan ngaihchiatnak kan in theihpi hna. Mah di in cun kannih zong hi Pathian nih kan caan a tling tiah kan ti ni ah hin cun. kan ruak cungah a ṭapmi dang zong hi an vun um ṭhan ve te lai tiah ti zong kha ka vun chim duh. Mah tiin cun ngaihchiatnak nan tonnak cungah nan ngaihchiat kan in hrawmpi hna tiah hi hla tein hin i hnemhṭi dingin hika hmun in kan sawm hna. Hi vawlei kan nun caan hi a tawi tuk ee vawlei pum cu lei ah nikhat khat cu a kir lai. Kan thlarau bel cu petu Pathian sin ah a kir ve lai. Lei ah caan tawite khualtlawng kan si. Nihin i kan dawtmi hna fanu fapa nu le pa hi an ruang cungah cah caan kan phan lai. Na cung i capi kannih zong hi nikhat khat cu kan ruang cungah an ṭap ve te lai. Hi vawlei chawva ruangah chungkhar nuva len cung loin khuaza ramkip ah kan i ṭhen i micheu cu sunghno nupa ṭangpom loin leidai an chia. Unau kan vawlei caan a tawi tuk. Nihin i kan dawtmi hna fanu fapa nu le pa hi an ruang cungah cah caan kan phan lai. Dawtmi ruak cung i capmi kannih zong hi nikhat khat cu kan ruak cungah an ṭap ve te lai. Cucaah zumtu unau nu le pa hna vawlei kan nun tawite kan khualtlawnnak ram ah hin Jesuh he lengṭi usih, chungkhar lawm in thangṭhat ti si. Dawtnak cu kan rawl thaw bik siseh. Nihin i kan dawtmi hna fanu fapa nu le pa hi an ruang cungah cah caan kan phan lai. Dawtmi ruak cung i capmi kannih zong hi nikhat khat cu kan ruak cungah an ṭap ve te lai. Nihin i kan dawtmi hna fanu fapa nu le pa hi an ruang cungah cah caan kan phan lai. Dawtmi ruak cung i capmi kannih zong hi nikhat khat cu kan ruak cungah an ṭap ve te lai. Tampi Kan i lawm tuk hringhran. Tuzan hla in siseh, bia in siseh, a lamkip in Chawingun Sawvan siseh a kan tepitu nan zapi te cu kan i lawm tuk chun ṭha mong ṭha dih u ti buin tuzaan kan program kan rak donghter. Bye bye dih le.